I don't care what they say.
semua, ona apa, oleh kasih, pilih kasih. I believe for every drop of rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest night, a candle glows. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, I believe, I believe. I believe for every drop of rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest
For those of you that think that gospel music has gone too far, you think we've gotten too radical with our message. Well, I got news for you. You ain't heard nothing yet. And if you don't know, now you know. Glory, glory. Woo! You better put them hands together and act like you know up in here. GP. Lately I've been going through something that's really got me down. Put your hands together. Come on. I need somebody to help me come and turn my life around. I feel like having some church up in here. Come on, chat. I can't explain it. I can't obtain it. Jesus, your love is so amazing. It gets me high up to the sky. Hallelujah. And when I think about your goodness, it makes me wanna stone. You can't take my joy, devil. Makes me clap. Makes me clap my hands. Check. Makes me wanna dance and stone. Oh, you better put them hands together and have a Holy Ghost party with me. My brother, can't you see? I've got the victory. Stone. No weapon formed against me shall prosper. I'm more than a conqueror. Can I get a witness up in here? Woo! Lately I've been going through something that's really got me down. Put your hands together. Put your hands together. I need somebody to help me come and turn my life around. Hallelujah. Come on and say it with me, GP. I can't explain it. can't obtain I it. can't obtain it. Jesus, your love. Jesus, your love is Hallelujah. it's so amazing. What does it do, y'all? It gets me high Where to, up y'all? to the sky. Oh, when I think of this When I goodness. think about your goodness, Come on and tell me what you want to do. wanna stone. Oh, yeah. Put them together. Shout. Makes me clap my hands. Makes me wanna dance and stone. Put your hands together. Come on. Put your hands together. My Shout. brother, can't you see? I've got the victory. Stone. And everybody that's been washed in the blood of the Lamb, come on, get up off your feet and let's have a Holy Ghost party together. GP shout. GP, are you with me? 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 Come on, shout. Ooh. Come on, makes me clap. Oh, I feel it all in my feet now. Come on and say, stomp. All my people say, everybody say, all my folks say, all my people say, all my folks say, everybody say, everybody. GP, are you with me? GP, are you with me? Say, GP, are you with me? GP, are you with me? All my people say, all my folks say, my cousin say, my auntie say, my brother say, my sister say, everybody say, I promise the stone, the whole stone, nothing but the stone. it ain't over. It ain't over. Put them hands together. GP, are you with me? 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 Everybody say, I'm a people say,
And you know this, man. I want to shout out to my cousin Nick, to my aunt and them, A1 Swift them, Chris and Alicia Nick, all the homies Nick. What's the first
se ko Maria le Kalesia Papa Tonga ke San America Samoa mai wiri Yesu e le li yang le lei tai tu lai mai le wono mala bilute hoa te ale tu lai lima ile tautua pa wa le Radio Samoa so lima e va tolu amo le wa pat mai le peonga loyal fatu ya le wa ya li Olinda Woodruff ya ma proclame ma sani le tu lai lima tu o mai po no nisi o po panga sai ai ya pa tai le tua pi tam pang ta le ala le uta to ma puta ile tautua pa wa ale Radio Samoa su lima i ba tolu amo le nga pa no pa ta ba to le peonga pa tu loia lo wa ya li Olinda Woodruff ma lord for lau ma lord sai fo mi a lo mo Collins ma le no fo alo pa ta pat Ie whatalo whatu fo e logo whiunga taito, e whatalo whatu fo le pa ia malu sa molo whafunga mai tato po kalame le ne e fiati. Whastai ma vi ia le tua wa tato to e maua fo le ne ia wanoa, e tau te toe tau noa ai, ma whitu whaai. Whaongata le ni mai le li e whitoani ai leisi o le anganga lava le na o le ta o pol kalame o le tau mawhai lava e soani ini mea e loe sio ta ita tangata whatau wa a tonu e soani i le manuia lau telo sio tato watunu whaftai mai di ia lava tato te mao i langi ma ia tato mawapea ia le nofo e oponi le whealufani ma le anganga whetu wha i whapenei ia whaftai ona e pupu fo i lava tatai mi i le afiafi ia mai tele fo i o tutuangi ia o le tapo kala me vai e sunei e se le whatawa ina ona o le tele o me nei o te whina wai lava mai i le va male tax office in New Zealand le tax department ai ole me silio na fatawa ina o tato ole upule tato le ta wai pe a fai o tato fala velave ma me tutupu i tutonu o tato ai mai se lava tutonu o tato e kalesia o mea ie fisilingia nei le tax department in New Zealand o mea fo ie taue tato o mea alofa po o alofa ai mai se lava mea alofa e ave i susunga whawhenga mwhalatua ia ma alofa i taimi e whaiai whaalave ma me whapea ia ai mo o le mela lea le mau te whina wai, awa o te tilutilo e iai ma o tau mawhai, e whaasino i le Inland Revenue a New Zealand, e le whapea o mea lofa ma lofa tangata Samoa, o ni mefto a tato wo mai whai New Zealand. I lo wa au lava whinau iai, na o whai iai, na o la ititi mai lava, au te le isau New Zealand le ongo valu. E whai lava i e tato mea whapea nei wha Samoa, po se maliu, po se whaipoiponga, po se me whapea. E te tau lava, e uma e lava, ia wa amai ia mea lofa a tato e kalesia talnoa ina pea i te tonu o lotu wa o mena ia e whapita auli mai ai neile Inland Revenue. Ona ole whai mai o papalangi, o mea lofa, ma lofa, a fai e ala ona na au mai ona o me tau lotu e te tau ona tutongi le tax ia a ola upunga iai ele ai ele na ona mai a fai fa pena you can't keep it simple e te tau ona tilo wa ele fa pena matu o mai Samoa ele i fai ni matu fa Samoa fa pea a fai se me tutonu o se ekalesia ia e ave po se isi o se ainga o tutonu o se au lotu o tupo ai se palvelave e ave lava i mea lofa o ni mea lofa la o isi la e lua va inga na utau mawhai lava e wha malmalama whaatu e se mea lofa wa o se a whai o se me fo ile po se whai poiponga po se me wha pena ia o mea lofa e te tuwha i pa ia stona i po aso fo i e fa iai i ni fa fianga me fa pena awa o le taimi le na
e a fo e fia fianga ma fai ai ia launga aloa ia ona faila i o mea lofa e le ngata i te utusi tau tupe ia ai fa pea fo ia ni me tau mawhai a fetu whaai e ave e ni tangata mai le ka le sia le tangata o le au lotu lai el fa le velave a le mea lai pe le fa ale o fata wa ina palangi o tato mea lofa e avatu e le fa pe na vatu lava tu uloa e a mai fo i ele a inga po ai lai avatu i ele mea lofa ia le e a fo ia se mea lofa o le give back o le fa palangi e tali le lofa mai le lofa i me fa pe a wana fa pe na tato na fa matalaina o tato fa Samoa ele ngata i ini te utusi tau te le tala nona te utusi tupe ai ave i e tonga ave i a me tau mafa e te tufa i fa pena ia na o fa malmala maina le e se la ia me alofa ave fa pena i teimi fa i tato falvelave ai a ola ia sasa wo fai ia ni a fui wa fai se lotu ia ona o fola ia o taimila nai aven te tusi pe foi te tusi i sunga fa fianga i mole soani na lato faia ia me fa pena ia ai le fa pela ava tu fo i lo wa wi lo ele ava tu i sunga fa fianga na ave sunga fa fianga ai le au mai fo iala le ole alo falai ia te wi e lo wa wi lo e vatu te tusi ai le to e faia ni fe ya ni e tonga mani meta ma fai le ia sa na le alo fala na fa mal mala mangale ia le sengol upu me alo fa male upu alo fa inland revenue ia malesi me na o fa ia ai te lo le me mali te to o mawale dictionary dictionary na fai el palangi le tasivalu onus full fast full lima tasivalu onus full o la e fa mal mala mai el palangi upusamo o le me alofa male alofa ia te ia o le me la le tala no atuai o le tu si el palangi it's a gift. It's a gift given with love, with love and compassion, and without any expectation of payment. Ele fa pe avatu na fa pe la ia le fa tal la po fele payment ia mai. Ia mahanga ia ole dictionary boleva after Fiwa su e sa tong mo lo office ia la na o mo boina lo fa nga ina ale mela e mana ia sa o mo mua tangwa ia wi fa matala me te malmala mai lo wola fa sa mo tato fa sa mo me fa la vela fa me tono kalesia mo lo le tu si le dictionary palangi o fa pe ia fa ai lo winga le sa o alta la o pasa mo io le mela na te tawona ave son ele tawona malo ni sile lo wa ula vai lo ilo wa u ilo ona fa pe e tipia tupe a tangata umai meta lotu awa o isi meta lotu ele fa pe o la fa ia tanu fa pe o le ona o lotu o la fa o tato o la fa ia te tu fa inga fa pe o tato ava mal fa lo fa sa mo le e sa o ela utala ai sa o le ma nei o le nala o lo fi na le fa nei o fa ia tu ia e ta o mai la ia la to le la to wa fu le winga o le o fai mai ela to e tax uma me sa mo me tu pe tu tonol o e kale si o fa pe le ai e te tawana ta o fi me se fa pe awa na o le me a fa ina i lo ta to lo tu ia mai o le foi tate i lo awa e lo ta sanga o servi i London Londona i lungo le council e ta o le Council of World Mission o le council nga ye uma ye ko inga different cultures ye isi atunu uma ye e o isaina ma papalangi ia sa ye fo ila ia o le Pacifica ai na o wala tu e o te tu ilungo me ale
a papalangi atu New Zealand Ia. ia lena o mawai fo ila ia me tau tupe o mena mai la mo sa ai sa sena fai ia le foi na manui ai si o tatu atunu Moni ai la- lua tau sanga o service I lau ai. ai a o te alu la vai fai fu ele ni tstongi Alo ai fai. enda o pasese ai le fa peo e ala ona o walu lo fi alu engelani le ai awa o kolen o le engelani ia mate o te ma o pa pia ma ave ta mai ti ola ai ti ya Alo fai, ia. ia a le lo fala va me fa pe e Moni ala le- la no ta o le World Council awa na o e na o lo fo le e sengo o culture po anga nu fo ia e o i tangata sainga me fa pena e se lai ti level pengo la tu me Moni e le le- fa pena o na o papalangi e fai a le me level na fainga ta te le me tau tu la fono o wingo palangi tu lo la pe fa Ia. pe la bala to o le me la va ye la to o le me na Ai sa sa'o, o a ia mani e lau. a le tu langa la o tato o le tato ti ute o le fa sa o Ia. ma le tau i ai awa tau te fe fai le me sa o tau i ai fa mole le ai e le na o tau fa awinga ina na fa pe o le fa awinga ngai o tau me na fa pe le sa ai le a o ma tau o ni tanga ta fa pe e fa o ngā lo tupe ia o te tau lava na mato foi le pe e a foi e tau mai o tato e le o te tau na fai e moni lava i lo wa wi lo e iai me te tau lava i fai fe au foi ma me tau lo tu na so ani au le tele ni me fa alu e tupe pe a vai e ka le sia matamaiti e le o le ya onga ma Ia. upua onga me fa pena Ia la- au tato o tangata lolofa o tele e mo i lava fo ia ia nai sa mo e fa le tunu mo fa intalasi a le tele lava sa mo tangata lolofa Ia. ha Moni le- ia i lo lava lalina e te tauan tatu finau e fa sa o me fa pea wa ale sa o na fai Ah, o pio, ia. ia o le a fa le tonu i lo o tatu e kale sia Moni le- a le mea lava la nana sa fa le tonu sa o mafati ai lava o lo fa pea lawa pe a maile o tilo i pu palangi na maile mele o te tau mapai fa sa na o tilo le e pe fa ali mai o mea ia o tatu o mai fa tupu i New Zealand e se fe ai tupe ai le Ia. ai Moni e le le- fa pe na taola mai lava o fai tatu fa sa mo fa pe nei i me tau lotu Mani e ia lau. o le si me tilo fo ia o fale no foia tato fa fianga ma Ia. fale tua awa ia o pe se fa sao mai pe se lo tala wa we na ola mai lava fa to ia ola mai le lo tu sai te was se ai a fo isa o vai lava o fa fianga ma fale tua no foi fale a fale o fai fe au ia awa o istemele na no fai o fai fia wa fai e foi fono lotu ma fai ai ia ni i tau mafatanga mani me fa pena fo ia e Pei ko ngai, ia ia, ia pei ko oe ngai, mani. ia ole melna ana o tusi lola ia le revenue of atole ai le na no fo fai fia e mo ia le o se fai fia wa le no fo fai fia i fale mana o fa pe o lai man wi ai ma le sila me e se le ta o te to Ia. o le a foi man tua o nai ta to fa le tua Ia. fa le tua fa se au ia fa se au sa mo e fa mo le fa sa me ya se tala o se i la o lo mala mala le nei al lo finga o le mena o fa ia vai te lo fa le tua fa se au e tu salava pole e mo e fai se au le tamal ainga ai a tupu mai lo se salve lave pe ye se me mana mi le kalesia e le na o le tamai alu e fai lana ia lon tiute e o umalava malitina le kalesia ia ai mai se lava se me tau tamaiti po ni tina foi e fisosoani lava le tina ia o New Zealand la o le tele tina o la lava alu me fa sa mo fo i na loi e le tu ngia na tina mo i lava mo fo i se tu se tina pe a yeni me fai a ia la fa mai New Zealand ia le la ia tu si le tu tongi le tax a fa ia tu ia vai
o to lu o fai fi au palang ia e foi la ma to fai fi au o le fo mai o le doctor i le fale mai ia le to lu ia ala eno no foi fale o le fai fi au ma e tongi ele ofisilingia lava e papalangi ia le ngaluenga le to lu le fai fi au o le fai ngaluenga le fa pe o afoi o aluno na taimi fo le fai mea ia masani ona fai e to nuo tato fai se au fai to tato fai te au ia ole mea la leo te fia fa mal mala matuai ole tato mea ia a tato le fi nau ma u lima fa tasi tau ma fai so ni mai so tangata fa tau va ilo tau ma fai fa sa nei mea ole o te fai ngaduenga ile ia maua ai ma fa awa i pe tato e kalesia wa mea ia wa ali mai fa awa nei male ta fia isi me se e fa ele inland revenue New Zealand ia ele to e maua e tato le nganga e fa awa tato fa sa moa ia na fa ia me alofa ia matato walofa awa ole fa ole malama lava le upu me alofa me le alofa o me ave fua I lungo le alofa aia pe a tilo atu I se me o tupu I se tangata ia e tau mawhaile se tangata ola e ave se me alofa pe ave se e tau e tato o le sosoani e tali e na ave lea ia a o tato sosoani la I tangata o lo tupu se falvelave po o whengai fo I mani whawhita uli e tali mai fo ia la to le alofa wa le nganga le Samoa e tali le alofa ia le ole upu fola na le e tu si le dictionary le o tita wa e tu si mai ai o me alofa ma alofa fa Samoa o me ave fua ele oni me ave e ole upu ave fua la ye tsong dictionary al palang e fa mai e ave fua e ona o lungo le alofa ma le fa alo ma le oponi o le si Samoa ma na ia o le fa upunga na ia a fai la e ia nisi pe ona o ta o le taimi sa o survey I le council of world mission lontona I luoto sang sa fa pe po I lava le tau fa malamaina o culture po anga nu o isi atunu sa lai e tonu o le afui o le council awai tele lava ina fa malama na palangi lava I lato I loi e toenga me fa pe ia ai pe fa tawa ina sta o tato pa lava la falva ia tia o le termine ona e tele isi lotu la bo ia tato tangata la iti fo ie ele uni lotu sa ia so ia e pe o le katolito o le afu o le lotu metisi o lota iti Samoa ia ala bo ia isto nga lotu se o tele o fa pe atu la se la to au tele lo pe fa fe ona fa ia la to taulanga ma me fa pe ia fale no foi fa au ma me na masani tato ai ole mata upul nei e se fata waina pe a ye ni si ye ni nganga fo e fie tu fa mai pe tu fa tu la wo fionga taito ia ma so ani mai fo ia wa ele o se le na o e maua o le le nei ta te fina wai le nei a mata upua ai mai se lava lota nganga ia fata waina le fa wa wino tato e kalesia ma meta ulotu ia ma fai sao ina ia ola e foi tato whanau o tilo mai ia afisili mai foi ta mai ia ola ale mea la ia ona fai me whapena ia ona tato ta wale iai ma wha malama iai awai uma o tato wola ia ai wha awawai la ia tato whanau ia tato wha Samoa na tato masani ai ele oni wha Samoa o fai ona o whapea o le fia ave tupe o Samoa ma nani me foi o bai ia me fa pena foi pe ia le me fa pe ele sa ola le fai ngo me ia ia ni nganga foi poni manatu fa pe fa mon mole ia tu fa mai awa le talia mai ia la talo sanga ma la u fa tuanga na ave le inland revenue fa sa o ia tato
me alofa fa sa mo ele ni me to au mai fa New Zealand men tato bola mai ai ia e te tauna ave le pale mene tato wa fui se tato talo sanga fa sa o me ia ai le a pe a fa ye fa wa pe ia lo fionga taito una bola lata fo I wo tu e to sami ni te pe ye so le ai la ngona pia le nganga matango pia po I lo tu lai mai po ne fia mai se to po I mai ole ta por klame pa ma lu po I lo fionga ona ni se po pa ia mai se po le sa to nge po I le po la to ta pena mo sa mo Malaysia o court case ia ia il file mo le I ma ia fantasi pele tu I mo lo to mo sa idea mi tonu ia mai se o famsinonga lo mapoto I po ia le malo tato tunu le ngata o nei ia o tunu ma ma si o tato tunu Samoa ia famria ne tua ia mo per lo tu matana mai le ni o me lo fa le ni ma nga ba o po I mo tato ia ngona per tangata non pata wa ma pa po I vi inga le tua nevia matango pil ta por kame pa pon malo le tato tunu ia pa la por ta pio pi uma ia per malo le tunu ta telefa tonu ina ia lo mau ai po I me le nei ma pia o mata to mo na luma ina ia tato saba bali ai ma sa o me tato te ia I lo tato wo pong sa tu lo le ngana pa ngai na ia e pa ina I po le telo tu pen bonza ia le lava e mo le no e tala no atu ai po malo le tunu la fionga ia fa ma la mai po le tu langa uma ia le me tauna ia I ma me le tauno ia ia manu ia po pia so tato tunu ai nei po I a se kono to ia fa leo lava langona fa tai lo fionga a lo wa ia o Linda Woodruff e le lava po le ngana fa mtala I le nganga fa tai ya o lo Collins ma no foano ono ole ma fa ono lo wa ya tu to e sounding o sio tina ia e le tu fo le langi na la po se funga la au se la e fo ai ia me se fo se le ni pa ia fo e le tu fo le langi fa tu mo le ni me uma ia me se la pa o lo fatino ngoni lava le upo le ngana ma fatino o le fina ngano ngano tato tu la ngona fia ma so le ato a ingo tu ia me so e sa ma to ma puta I poi taimi o I tu waso fainta sa pe ngai po ia mo tu pa pene mo o uso ia o to alava no I mata no to a fatasi mai ma wai po le ma pana mo po le loto tele ia mo te patau la I per fa ma oni o le lo po le ia o ma po atu mam ia o lo po le sa oni ia se no po nga mau mo ia pa le la ngona le pa tai tele le lua nga ia tu o le tanga tu manatu mai ai o tu ua lava lua nga venga lua pisi o lua le manatu ai ia o fa sili le lo pa ia te o martato po ma tanga ia pa mria le le nga I luma o le pesinisi ia mas fo yanga ia tu sa mo minisi o tu o lang le li lo so fua manno falo mo le to so fua lo fiong lo ia ia ma so fua ria o le tu se la I lumo la ta to fe lo ia pa tai tele mo ne fia fi fa o no ta por klame ia la pot so sa no nga moni ta te ai le ma nga fa no lo fa tele mo lo mo konin manno falo linda ia Faftai lawa fionga taito le ai vai ia paulava le ono e puputa taimi ia lofa le tu e whaamalo si au pea ia te oe masio a inga I whapea fo iu na iu uso mana iu tua whaatine lana wala au pa ia e sio tina mana I lon tu e saamninga faftai fo iwa maua le ava noa e whaali ai o le tato o langa lava a ulima whaatasi a mai se lava taimi o whale tonu mataimi o whapea ai o mai le wala o le li ia o le anganga le nana mai le li e mo tato uma lava whaftai au le taimi nei ia o le tūlanga lea ia na o le o te o e Samoa e le o whaise pa masino ngolo o alwe talno ina tau mo whai e whai e pe moa se whai unga se mata upu whaingata fo I mo ona na o lo mo mai tātou I Samoa ia a le whai lawa fisini mai pe mwhai ona o wala tu e whaingtalno anga o ne tau atunu ui whafo ia mal tātou atunu I Samoa
ia a tatalo mai pe lo tatama fai e le fa pe wa sangata fa pe e te poto I me uma le ai ai te tatama fai la vai me te lo ai a tonu mai o le taleni mai le e ma wai se so ani me manui ai a tol tato watu no ia a o le taimi nei faftai wa tu e fa wa ta por kalame ma nei foi wa fa fi fo I lo te ita kan tangata patawa le tu e fa wa wina ia ma le tal no atu I mata upu e pe o le tele au me nei te som foi nei vai tau o me foi na tai lo ni me foi e alu sala val tu la fono ma na na sa vali le fal famsino ia e talo mai le pa ia mal malu I lo te tamo fai ia e talo tu foi molta tu manuia le hotel a terminei faftai molta por kalame fa manuia le tua ma fto soani et pela o fiong ma le ainga fa pena io uso mo tu fa fine fa manu sia ia o to le balau pa yes totina ai faftai le tofa manuianga o le telo tau sanga o totina ia ai le fai malanga ia ai lo fatele tu lava faftai tato te lo il vai espo pe pule lo fale li tu foi manuia mai foi mai Samoa ia o terminei fa to faina alo fatu isi to ainga ai fa pe foi le pa ia mal Samoa fa fonga mal por kalame ia fa so foi na manuia le fiafi alo tele to linda ia lo mo kolis mo le por panga mana pe no ita pa ri mai ile lo fa malanga le tua fa so foi ia lo fatu ia alo fatu fa so foi ia Yang lawyer fa tu ya le lu ia ni o linda wardrobe pe on pa pongo to ma programe ya ni spo io o sai le fa o winai ya pa tai le tu le o tanto fe no ai moli no to so fua ya me so fo mo lawyer na ma ya so to le radio sa mos fa ponga programe lawyer lo su fitu minute tane le tu la ono ta le ono tanto sa ninga lotu pe ma sani ai fia le tu la ono ta sa ninga sunga pe au ya fa manatu maka ia pe antani tu la ono o le tato salina no tu mane nga fa no
Sipong Maria le Kanesia Wesleyana mai o tau me tisi mai o tau Yesu lo wola i a whai mo e. Tawitu lai mai leo a toi tasi le minute o na taha leo le tu lai ono e le tautua le Radio Samoa su lima e ba tolu a mo o le ua tapena mariso kore pepe au i a wha manatu maka i a mese po e le Paritua ia tulu inga mole paitawina o apionga pa ia no tātou tua tā mole tunu pene usimai ala whaponga ele tātou tāpo inga ele ne po iafiafi. O le awea ia o le nei lao lao Samoa. O te mua i whātalo whātua i le pa ia ma le mamalu o le nei fiafi i lau whāsau saunga. Ia e taluai o lea o tātou iai fo'i i lea nganga o le nei fiafi. Whianga iai lo tātou o tunu tāpua inga masani. O le mea lea o te tāpā ai tū lia i te tā. I lo tau finangalo, ia e me se fo'i o mātou loto. Nei o tātou au ai whātasi i le tāpua inga nei. O le mea lea, o maia, o lea tātou tāpua i lea tua. Se ia tātou te tālo mo le ngang pa ia. Tātou wifo mo te tālo i le tua. O oena le tua o mea uma. Ma nawa mai ai o mātou uponga Isu, lo mana le sau le ola wha le nganga. Se inga epu ai loto ma nganga o i mātou uma taito tas. O e usauni e watu le nei tāpua inga i lau o fio. Ia whaingo fia i o na mātou whaitau i au o fionga, ma vivi i iau vi inga. Ia mātou i loa ai o na fola ma le whau tauta lo finangalo. E whapea fo i o na mātou talo i lau o fio, i le nganga ma le wha maoni lava. Teita ina ai i mātou, ma loa tunu i le nei fiafi, i la mātou tāpua inga a whaia nei. Ia i ua tuai vi inga i la ua fio lo mātou utua. E ala lava ia Yesu ke riso lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Amene. O le a tātou pese i le pese ua saunia. Mama,
Whafonga maia le whaitawina o nisi o a fionga pa ia le atua. O maua mai le whianga inga tuai, le vitiko lona mata o poe sifulu ma le fitu, o te whaitawina le whai poe sifulu e whaangata mai le sifulu ma le lua. O a fionga pa ia alo tata watua. Ai se tangata fo'i o sa Israelu, po o so o se tangata ese ua o mau ia te ilatou, na te aina sina toto lava, o te whai ma o fili lea tangata na te aina le toto, ma o wawai ese ia te ia lona nuu. A wā oi le toto le ola o le tino, wa o tu ina atu ai fo'i a te outou e whai a i le tongi ola, mo outou i lunga o le whata whai taulanga. A wā o le toto o le mea lama lea e whai a i le tongi ola, mo le tangata. O le mea lama lea na o whai atu ai le whanaunga Israelu. Aua le aina ni toto so outou. Aua le aina fo'i le toto. Ese tangata ese e au mau ia te outou. Mai le whianga inga fou. Le tusia le au e peru. I lona mata au poe iwa. O te whaitawina le whai upo e sifulu maltasi. E whaangata mai le sifulu malwha. A o keriso. Ua maliu mai, o le osi taulanga sili i mea le lei ua aulia. Wa ui ane i le fale whitaa whai e sili ona le lei, ma o ona ato atoa, e le whaia e lima, o lona winga, e le whaia whaale lalo langi nei. Na ulu whaatasi lava lea o ia i te tono o le mea pa ia, e le maa le toto o oti matamai povi, a o lona lava toto, ua na maua le tongi ola whaamavau mo i tātou. A wā awhai o le toto po vipoa, ma oti, ma le lefu o le povi whiwhine ta anoa, wa sau atu ai ye ua leanga, e whaapa ia ina ai, e o i le whaamama ina o le tino, e le sili ea, o na whaamama ina o utou loto fuati e ifo, ai ngā luenga e oti ai, i le toto o keriso, o le na avatua o ia e ia i le anganga whaavavau, e whai matau langa e le po nā i le atua, e na ia outou au auna i le atua soifua. Whamania tele mai le atua, e le whaitauina o ana a fionga pa ia, tu maua te pēia te ia lona lava vi inga, nei māsa umai o le whaavavau lava. Amene. O le launga i le suanfa o le antua le tamā, le antua le alo, ma le antua le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua mo i tātou i le nei e fiafi. Mai le tusi sa whaitawina i le whenga ing fou, e peru i lona matau po iwa, a o le foi upo e sifuru ma le tolu, ma le sifuru ma le wha. O te toi whaitawina e whape nei. O waa whai o le toto o povi poa, ma oti ma le lefu o povi tā noa, ua sau sa watu ye ua leanga. E whapa ia ina ai e o i le whamamaina o le tino. E le sili ea o na whamamaina o outou loto fuati e ifo, ai ngā luenga e oti ai i le toto o Jesu Keriso. O le na avatua e ia o ia i le anganga e whaavavau. E whai matau langa e lepo nā i le antua. Ina ia outou au auna i le antua soifua. O le manatu whātūlanga ina o le nei aso e tusa ma le whāsinonga le tusi whaitau aso a le e whakasā e whapea. O le toto o ke riso. O le toto o ke riso. O te tā ofi, a o loai na tautalangia i tu a inga ma tā upu ma ale whapenei. E a ofi ai le toto ma le tino le tangata,
O na tātou tā pālea o se sa ili linga, po ni ripoti fo ia fo ma. E ala tau ana su eilo na ato toa, ma mauai so tātou iloa, ma se malama la maanga. Ai le ave se ai fo i le sa ili linga masani o le tangata lava ia. I le tā ua o le toto e pei o na masani ai le si la fia ma le iloa. Mai tusi, ma le tele o website ua lau si la fia i le whaateko no losi. Ua iai i ona po nei. O le tā ofi lava whaato whamanino e whapea. O le toto, o le ola lea o le tangata. A le aise toto i le tino o le tangata, ua le ai fo i se ola o iai. Fai mai le mo le mau o le tusi e le vitiko sa whaitawina, o le toto, o le ola lea o le tino. Lona winga. O le toto e le na o se vaenga whaasua vai i le tino, e le ai. O le toto o le ola le na o le tino o le tangata. The blood is not just a substance in the body. It is the very essence of a living creature, including humans. Well, we are all God's creatures. So blood is the very essence of our living bodies. When there is no blood, you die. Simple as that. O le whatinonga o tāu langa i le whenga inga tuai. E pei o na whatonuina e le atua, ma le osia o tāu langa i sara elu i lo lātou atua. E whaau ngā ina i manu pepeti. O manu mama o povita noa o ma moe ma oti maisi. E whapea fo i fua o whatoanga ma manu whelelei. E whaau ngā ina uma ia mea e ofo i nai le tāu langa i le atua. A whai o manu e filifili se manu peti e mama ma le lepo na. E whasia i luma o le whai tutoa o le whalewhita whai o le whapotu putonga. Po luma o le whai tutoa o le malu malu o le whapotu putonga e ofo i nai e whai matau langa i le atua. O tau langa uma e whao ngā ina ai manu vai wha ma tino manu. Ua uma o na whaatonuina ma whaatulanga ina le ave se ina o le toto mai o lātou tino. Ma o le toto le nā. E pei ona tā ua o le ola o manu e ave sea ma momoli le whaitau langa. Na te sausau wina ai le whata whaitau langa. O nisi toto e vali ai le tūnga moli o i lunga o le whata whaitau langa. O nisi e vali ai te linga o le whaitau langa ma le vasenga o si tau langa o le awhia ngai ma le tau langa osi. O le tele o le toto o tutoe e sa saa whata amilo i lunga ma lalo o le whata whaitau langa wā le wha moe o le osinga o le tau langa. Ai mana tua fo. E ala na whaitau langa le nuu i le atua ona o mafua anga ese. E pei ona tā ua i le tusi o le vitiko i le whenga inga tuai. O tāu langa mo le whawhitai i le atua. O tāu langa mo anga sala le nuu. Po le tangata fo i wana soli se tūla fono o le atua. E osi le tāu langa i manu pepeti ma manu mama. Ai ave ese o lātou toto ma moli le osi tāu langa e whatino ai mea e pei ona tā ua. Tā ua vaenga uma o le manu e pei ona ofoina i le whatawhai tāu langa. Mai se lava le vaenga e pei ona wha mawhaina i le autu o le nei aso o le tā ua o le toto i le tāu langa. Mai le whai puasi fulmaltasi o le tusi na whaitawina le vitiko a wā o i le toto le ola o le tino. Wa autu ina atu fo i a te autou e whai ai le tōngi ola mo autou i lunga o le whatawhai tāu langa. I oe, o le toto o le vaenga lea e whai ai le tōngi ola mo le tangatanga sala, po le nufo. E tā ua tele la le fisota inga o le toto ma le taulanga osi. A wai a vea le toto e whai ma tōngi ola o le ang sala i le whenga inga tuai. Whauta o le taulanga osi i le atua e whama ngalo i nai ang sala. A so se tangata o le nu. Ma so se i tu a inga ang sala
o le taulanga osi i le atua e wha ma ngalo i nai le ang sala i le whenga ing tuai. O le whasol mai i le au ngā perfeta ma le whenga ing fau. Nā mata walo i ai ma fola ai lea fio mai o le whaola. Lea e whaapea o le misia. E a fio mai na te la veai ma whaola le tangata ang sala. Na tau nuu walo anga perfeta i le soifo mai o le misia whaola. Whai mai Isaia, wa whanau mai mo i tātou le tama, wa whaina mai mo i tātou le atali. I lo na ua le malo e ngoa fwoi o ia o le silisili ese, o le whaipule o le atua manosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le filemu. Na muli ai o na whae i aile suafa, o le tamai mā moe a le atua, na te ave seina hang sala le lalulangi. O le ata a toa le nā. Ma le whati nonga a toa le nā o le osi ngā tau langa i le whenga inga tuai mo le whaamanga luina o ngā sala tangata Israelu. Lea ua toe teu. Ua wha ato toa ma toe review, ma toe update ele tusitala o e Peru. I se ala e sili atu o na maua lunga ma tūlanga ese. Ua toi si tia ai le tusitala o e Pelu le nāta i le ofo ina o manu mafua o whāta anga e tōngi salai mo anga sala le nuu i le whenga intuai a ua sui tū langa ai le tama i mā moea le atua nā luifo mai le langi. Le tama na valo ia e perfeta. Le tama o le fuafuatanga na la langi lava lana ngā luenga i le amatanga i le pa ai o le ulua i tangata. O oe na te tui mo momolo na ulu, ma le whanau mai na te tui mo momo ina lo na muri vai. Ua tātou wa ai, mai lo ai se osi ngā tāu langa winga ese male matautia. Na whaia e le tama i mamo e sili e le po nā a le atua, nā fio mai le langi. O lo na alo e to tas. Le tama nāwa no ai le langi, ma la ngona tu ai le si ufafonga, o le atua, o lo watali pele le nā, o te fia tele i ante ia. O le mamoe na ami mamau i le langi e le atua le tamā, a o le atua le vaia, o ia lava o le atua. Ua vea mamoe le po nā, ua fio mai i le lalulangi, na te toe whawhiso ta i atu lana tangata, na whau i lo na whātu sapa ia. Na te toe wha le lei atu lana tangata, na tuina a toa i ai lo na mata i sau. Na te toe li pea ina lana tangata ua le anga whaia i whainga satani. O le winga leo le upu wha Beretania, atone. E sau ai le upu atonement. It means to repair. It means to amend. It means to reconcile and to renew. Lona winga. Wa fio mai ke riso se ili pea lo tātou male pe lepe i whainga satani. Wa fio mai le atua e ala ia Yesu ke riso lo nalo se i toe fono lo tātou ma sofa i le angsala. Wa fio mai ke riso se i toe wha le leia lo tātou so tanga ma le atua o peo le vava ma mao sae ma sisifo. Talu lo tātou pā u mau lalo na wā i le angsala. O le fisili Samoa. E whape wheo na whaia e le atua, pe na whape wheo na whaia e le atua le nei mea tā ua. O le tali, o lona maliu masa e sai le Santauro, o na oe ma. O lona maliu mata ngā i lunga o le Santauro, whape o si tangata mi o leanga, o na o i tātou. O lona maliu ma le pelepe i le Santauro, o na o le lalolangi uma. Ua momo o ia, o na o atatou a mi o leanga. Ua manua o ia, o na o atatou soli ngā tū la fono. O na whaalava lava fo'i e malo lo ai i tātou. E le se le valo anga le au profeta. Ua malingi lo na toto, ma ua ofo ina mai lo na ola. E tōngi ola ina i tātou. Ina ia le ngata ina mā ngalo a tātou salaulua.
A ia maua fo i le ola, ma maua tili ai lava. Le osi ngā tau langa le nā Iesu ke riso i lunga o le sa tauro. E sili atu. Ioe, e sili atu. Nailo le osi ngā tau langa e whai ai tino manu. Mala au, a toa, ma le tele o mea whape nā e pe on tā ua i le whenga ingutuai. Ua whaia lava e ke riso, le osi ngā tau langa, mō le wha māngalo ina o a tātou ang sala. O foi nai lona soifua a toa i le tino, ma lona toto, e wha tino ai le lenga mō i tātou tangata ang sala. Ma le atua i lona maliu, ma lona toi tū manu malo. Lea ua ta ua i yaso nei, o le toto o le whengainga, fou. O le toto o le whengainga fou. Wa foi na mai e ia o ia ina ia maliu ma toi tu e fa vavau ina ia o tanto maua le fa mangalo ina o le angsala ma maua le ola ma ia maua ha tili ai lava. Amene. O le tanto toi fail pese o saunia. O le atu inatu le whawhitai, mo le atu le tātou whātou senga, ma mō lia fo inisi o tātou manao i luma o le atua. Tātou ifo ma te tālo i le atua. Le atua ang whawawau e lo mātou tamasili,
O le viinga ma le mamalu umalava o a la ua fio ia. O le antua foa ma le mata i sau oe o mea uma ua tumu ai le lalolangi. Mātou te vivi ma whawhita iatu i la ua fio. Wa o lo alofa ma lo whamaoni ia i mātou. Ua whaalale le iai le fō launga lau whanau. Mātou te whawhitai wa ua mau mali atu. Le malama o lo alofa. Sa whianga iai au tangata whātua uma. Ma tāpua inga i la ua fio. O lea whalisā. Ma lea whale whitawha. Mātou whaalongolongo ai lo whetalai mai. E maise o lo tongi o la ina o i mātou e ala i lo tōtupa ia. No whamalingi ina. Ina ia māngalo ai a mātou ang sala umalama. Whawhitai i lo tamau a inga. E maise le sio manga o lo whamanatu mai ai pēa la ua fio. O lo so i fua oe whawavau. O le mea fo i lea, o lo ola ai i mātou. Whawhitai i lo whaonga ina pēa o lo mātou wola, e ala i tā leni maanga wā ese. Ua tautu ai la ua fio i so se muta whaioi. Whawhitai i lo on sai ma lo whapalpale, i le leanga ma le tō i lalo popo a mātou a mio. O lo mātou wola so na whai ma le le whaauta le lei i lo tamau a inga fua i mai. O mātou le mana tua ai le o fia ai. Whapea fo i ma le o le ai se mea e ola le lei ai. Si lawai lo mea umala mātou whawhitai ona o lau mea alofa sili na e liu tino tangata ai e ala ia Yesu ke riso lo walo. O lo mātou o lii ma lo mātou whaola. Na ia osi tau langa i lona so i fua pa ia, ma lona toto na whamalingina ina ia tongi o lai a mātou ang sala. Ia tū maupea i lau fio le vi inga, ma le mamalu e whaavavau lava, le tamae. Le li ie le atua. Ia e whamangalo mai lo mātou wola tō i lalo, ma lo mātou wola whaalemi ngao i lau si le whangati. O lo mātou wola whaale tau pulea, ma le ola whaafolinga i o luma. Mātou te malamalama mai loa lo alofa whamaoni. Ai tūtumu lava i mātou i le ola whaino inoai, ma le whetuyai whaapoa. O le mawai se whealo whaninga i o mātou lava wā whaale tangata so i fua. Mātou te iloa la wami o tonu, o tūtumu i mātou i le ami o leanga. Wa vea o mātou laulau whaiva ma a upenga e tutu ai le afi o le māse inga, ma le tau whaaleanga isi. Wa mangalo o lo mātou whaala le lei wha ole. Ma lo mātou ma malu whaale i longa, o no le tua vae, ma le tautua le oa le nofutane, ma le whaia vai a inga, nuu ma le atu nuu whapea lau e ka le sia. Whamangalo lo mātou ngutu leanga, ma le lepu lea, ua whai maala e whasi ai le ua vai. Whapea le tangata ua le tāua loa. O lo mātou ola wha maulunga ma le manatu whapito, e maise lo mātou lea lo lofa i o mātou tua o i tangata. Lea tua lo whai. Se ie whamama ma whamangalo i mātou i lo o lofa muti vale. Maise fo ia vele toto lo mātou o li o Yesu ke viso na whamalingina e tongi o lainai i mātou o pāngo tāo le angasala. Fua i mai i ate i mātou lo o lofa whamaoni. Mātou te tau mawhai ai mo se le lenga i o mātou wā, ma o mātou uso a tangata. Ia o au ina fo i mātou i le loto salamo whamaoni. Mātou te fo i atu ai i lau o fio ma tautino atu. Lo mātou lea o ngā i lau whi au ma lau tala i le lei. Whamanuia maia lea li ie i a Samoa whafonga i le nei pō.
Mai se o lau whanau I ewa e vanga o le afiafi ma le nei foi pō. Whamanuia Samoa si o mātou o tunu. A wanga atu I lātou I whainga filifilinga I a tutofi maia e la o fio ni ta I ta. O e whai lau finangalo ma lau ami o tonu. Ia whapapula ina foi matao mātou loto I mea leanga ma mea whatupu mala. O lo wa fia I Samoa I ona tangata anu. Ma ia mātou whamalu sia le mōli mau o lau au ma lau tala e le lei I loto o tangata uma. Ia ino I lātou I mea leanga. E fia e whaile tonu ma mea e sao. E tutusa umai I au tangata lau tele. Alofa mai ia mātou au. Ma le wāla awina I whaiva ese ua puno wa iai I au tangata. Mai se foi le nei vai se fou o le a mātou a matalia. Whamanuia le nei au nanga ma so se ala leo whaasala lau. Ua vai ma lima iai lau tala e lei. Whamanuia New Zealand nei. O na taitai le amatanga luenga ma lei tu fale. Ia mau mea le lei pea la lātou saanga. Ia whapea fo I pa anga ma wo. O lo maua whaatasiai lo mātou manuia. A lo whangia alo ma whanau. Ia lātou sa I linga ma le filifilinga. Whapea fo I le ola whinau. A o maua avanoa ese. E tāpua inga I lātou o lo ula le muri la. Ma tui muli panga mai a inga. Ma o tamalawa. Samoa I so se tafa o mauai le nei ala leo. Ia e whamanuia. Ia I lātou umalava. Tele pea o mātou mana onga le li ie. Ai mai sewa e si la fia mea umalava. Mātou te tui nātu nei mea uma. Ina ia whaia laufina ngalo. Ai le o lo mātou whātau anau. E ala lava ia Yesu ke viso lo mātou walii ua mātou wole ma vāna au tue nei. O le manuia fo'i mai le atua. O lo sili lava I mea uma e manatu iai. E leo ina ai au tau loto a toa ma o tātou wa nganga I le alii. I le malemanuia o le atua le tamaa, le alo ma le nganga pa ia. I lunga lea o I tātou umanei, ma lunga o le lalolangi se ia o I le whaavavau lava. Amene. Yes,
Maria lama le tana si whakamane na kane sia pāpau tonga ke Amerika Samoa. Mai le whioanga o whanga i tua i Amerika Samoa. Ua whamai atu ai le tātou sauni ngā loto le ne fiafi. Be lama le ala leo whai mala maa ngaro lo tātou tua le tu lai ono. Ia meise le ato lo tātou tunu po i le lava i sauni ngā le tai au le o maua nei lao lao le nei. Ia e mai se lava pito i tonu lava i nei o tātou tua asi na sina. Wale mwhai o na lava i malu malu tāpua ai ona wale ato toa le manosi. Tā nia lava i la tōri nei sauni ngā lotu whapafonga mai e fiafi. Tai ora sauninga sunga le whaiwhau i apa manatu maka ia mesipoi lona uwa sunga wharitua ia tūlu inga sāpia ngai male ponga ino a fionga pa ia no tātua tua. A bēr whatau pa ale o una whai mawhonga pa leo le pōlenga le Radio Samoa e miso le atoro tātua tunu. Momori atu le ngāngar pa mano omar pa patai lau sunga le whaiwhau pa manatu. Le lama wai sa pa oti le ola le tau tai le ne fiafi. Wai tā pena poi pa whalitua to anga i toro maota malawa ne fiafi o lau sa fionga pa ia lo tātua tua e ala mai lau sunga. Tō matau binai. Lo tātou soi fua ma lo tātou wola pale nganga o fō lauru tātou sa ele neila no langi le tū mau. Batu ali pa mano ma le whaapatai o mano ora tā pena o mano ora sa uni whaapatai manatu i le atua manon piningano ia maisa le manatu mai fōi whaatala ula atu le Radio Samoa pela mauna o angi pēa ma whaapela utala. Ele tōngi arama le Radio Samoa no tō tau tinga la le apostolo pono leo se mea pa leo ngalo tau tau ti ngalo ngat be ngale tua. Ya no fa le ni fa tumu le tu fa nia le ni le dua ngal lue so tau au tu lo ele sunga pa penga ya ata milo mar pa tu ya mo angale e pa ka sai o to pa ma no fa tai ma no ngalo lue. Ka tonu lava lo sila le ni be o mo lava ya mai se o lo e so sani po ile taino vi ingalo tātou tua le sunga Livingstone ia malau tō au asapo ia moro so soani vi ingalo tātou tua. Via pia le nganga ua tā maputa stai mo mole o tā maputa i lunga pe au ngalu ea wa veilau sunga mo tai tātou saunina ne fiafi taimeo le ni i tātou fia pe ilo ai pēla na whanau matu ali pa maloma pa tai manatu mai yanga le i a molu so i fōmuri ari tino sili le nganga ya wala ngā benga le tuoro wa penam so ni ai se isi pasil manga le tuo la wa ya te o ia lama e fili mai tātou se isi toi pala au kane sia te luanga luai fam nia le ni mori atu lo fanga ma tuo pala nganga meso le ato si o to e kane sia fam nia le ni ya meso po fuanga wa mau le ngā te leo mano longa ne pia po i mauta malawa pa manatu ma pertu ya tu inga ma no fuano awani ya pia se atu o ranga le tua soi fua pui lo tua soi fua tonu i mauta malawa ya ta alia mai foi ya na ya non fa na me sfo lo ta po ia mai peo pai vai tonu si o to e kane sia ia fa amria le ni saudia le ni sei si lao le nei ta to e fe lo ia le lofa marang le lo ta to tua ya mo nei lao le ya na fo e mo na lo fanga
ngai o tātou tau a inga ia me soe le kāne si o lo pāmuri mai so lau ia mole po o lo pāngai nei o tātou a inga ia mai so le atoro tātou tunu malengang pānono. Ia, whamalo, sao noa lau sunga taito, le vo o tūl foil ne fiafi, se foi malanga luenga ua, fai foi ona filfili ai le ne fiafi, fai mtei tai o le tātou sao ninga ma le tāpo inga walu tātou o tunu. Ia lama. Ia, malo lava le, fai o le faiva malo foi le o unanga, whawhitai ua, mo foi se avanoa, ia ua tātou feilo ai foi le, Ia nei, ia ma fai foi ma avanoa tāua, au ngā il whi au le tua i tonu foi o show nei pito nuu ia ma tātou tunu atoa ia ai whawhitai tele whawhitai lava mō whamnianga ia le masal salfo tali tonu lava e pe ona e saunoa ma whitalai ia ele o ni tongi ni me tāua o le au ngā o soifua ma leola o le tāua lava lea ia au ngā ile ngā lua ngā lea tua ma lona whina ngalo whawhitai fo i tina nei ia o lango sua i le ngā luenga wai mō ia le iase atu o le tangata a le tōlua wha tangata ia ona maua leo le mawhanawhana e whawhitel mō le fiafi o nei o lo whanga ia mō le muli atu si o mātou tina fo i nai mangele le whalitua ia nunu ia solei ia ma le ainga ia po a mai ia ai alo whangia e le atua alo soifua misifua i nai ainga alo ta ape masala wai ia o kilingi nei ia ma so se vaanga wo o tu el fa salonga le Radio Samoa ia mo ne fiaf ia manu te leina le fa sa nga ta tu tunu fa fa te taito mo le no manu ia o ma lau fa au ne fiaf ia ma ngalo fo ia o mana ia ma tu puia tel foi tau fo i lo finalo fa tai alo fa tai no na sunga pai pe au ne ia ni na yo panga me pai tu ya tu no ingo pe moli ia pa tai manuel po ia tu mo to malau pa so po ia pa manatu fo tai to manuel ne fiafi pa tai so po ia so po
Oh
o le poutu toa. Sa whame melo iai mātou le whanau. O le ai se mea mawhai e whai alama le pinangalo tu tasi o lo tātou o le i. Le i oi mata o i mātou le whanau sa te patau la iai. I aso uma. Wala ngona ai le leo rama. Tā lofa i a rasela watangi tautana. Wa pa uai nei le masina. O toto ai fo i le aniva. O manu lau pale pui ono. O motu si ai lau pa solo. O pe ai nei le tau alunga o manua. Lau kate wanuti le vaipuna. Tangi ai le fatu male ele. Le tinae pele o bato loto. Tua mawha vi tō lia teleni poli. Tangi lotu ai le tupu i lunga maunga. E ua maari liu toa, ua mau ai au penga o le taua. Le toa sa tu i matangi olo. Tā lofa ua sola e le toi fo i mai. Le lupe sa olo atu. Alu ia oe ma le loto malie. Whama ngalo mai i mātou whanau. O lo soifua sa ili malo. O mātou wola manui ai. Tina ea. E manatua pe oe i o mātou anganga mo mātou loto. Se ia tātou toe whei loa i leola e whawabau. O mātou whanau. Tua whāso i fua e tina e pele o mātou loto. Wai a awa lofa o lo tātou matai o Jesu Keriso. Mui e whāno noa. O wai wha māpanapana ina i lātou. Se la toi o so mai lau tutu o si itia Yesu e ano no ilunga matato tino aliua itino po Saunia Momo e tato ma file mu Se ia ili a mai le pu E awa mai matino E o Yesu E le fia ai Le fia inu Le ai se mai po o se tinga ina E wha maoni o ia I upu ua tu sia Ina palongo yana fio I matata Iana oa onga Ia alo ese Mai mele anga E leo ina oe e leana Olona alofa E o
sema ipo o se tingaina e whaamaoni oia i upu ua tusia. Sao ni mai mo tanata le lalo langi ang sala na e mali ta po masasa le ai se upo o se nanga ua tanu ola na fola tatou mawhilemu Se ia ilia mai le pū E ala mai matino Pei o Yesu E le fia inu Le ai se mai po o se tingaina E whaamaoni oia I upu ua tusia Momo e tatou mawhilemu Te ia ilia mai le pū E ala mai matino Pei o Yesu Elefia inu Le ai se mai po o se tingaina E whaamaoni oia I upu ua tusia E whaamaoni oia I upu ua tusia Tawi tole mai loa sepulu mara binu tu ta ene tu lai fitu bel nei lau lei e langona ana fa tau bai lu mo ni e ama muri atu le nganga fa malo ma fa tai to sau ninga o sio mato tina ya tu ma fa vi to lia poli fo ya tu ya o lo polo tanto ni e lo to por sil fiero tanto tu no o mai masani o ainga ya mes pol polenga le radio Samoa Mol moli fa malo mo fa tai la fionga pa tele Felice Lemi ha ma se foi la fionga pa tele Michael and the man mole sauninga to ya so pa ma ba si o ma to tina ya to ma fa vito li poni lona mi sa moli I nai le e kanesia sa moi wuri Saint Peter Chanel I wuri Matul fa manoma fa tai bel pata wala ona fa mafonga ta moli o so mo fa pino ainga matul fa manoma fa tai la fionga fa tele Felice Lemi la fionga fa tele Michael and the man ma lord fa na e au ma lord fa ma no si fa mai se la ngona la vale ma fa na to le loi mata malingi ona upa la e o mai se o fionga pa ia le tua e lo tau so mai ma no lo pa mai pa mai se mai mo e ma to o so mo to pa pena mai ngale ma pa na ya mai spo I ana e kanesia sa pongaina o vi inga kanesia katoliko sa mo ri pa talo ponga fa sa valu ya mai spo tai pese o to ba ngala to to e kanesia pa tai pa china tai to monato mai lo ma to pa ta wa tato
Patasi ai na aso ya mai se ola upu pana I au o upu pa pana ma no pa tai pa mnia le I se o to e kane sia e mai se ola na yo matua pa le nganga la sunga to ina ma tanga pa le nga ma pa le tu ya la yo pa ma lo pa tai upu pa ma pana tai patasi mai sunga to ina marparitua mai sole ato si atato e kane sia e paka sai wori pa ma lo whaptai langa lei o le ngata pa ma lo mea umo tau tau ao o no le atua mron pingano toi pa tu mo le atua mea umo si ia le pala si ngata e le manu o le lau wapona si atato e kane sia ti le alu watu o no lo tau manatu mai I se to uso fata wa fata te le la famiglia le la lava se me o tau a mo uso le ma o wia se fanga lo tato tua wo mai masani o ainga ngalo ya ta wa le o lilo se fanga le tua o to fa mai senga to pesenga ya mai se lo to fa la au mai ma mai pu ma pana taimi pe ngai ma to mai tu waso pa penei pa ma lo manatu mai le au ona pa tau wa amana ainga mai se ona ainga pa tai so no sa tu mar flofi ya lo li pa tai la nola sunga li ya o ya le fanga tan wasa apineru pa tu ya olita pa tu ya lupe pa tu ya ete dei ya mai se po ipato mo to to patino mai la fio mai o alo li ya to te fae mai le mato vano no fo ma to tau langi maroli pa malo pa tai ma fana ya ma ainga me se usum to fa fine pa tai ya te mai te tasio anga pa tai do to mana to mai ainga sa ma mai la to umala ma to mai angalo silofia le to me uma pa tai ma fana ma to umala po ya tu se o tato tina ha tai ma tanga sa ma puta mai na ma yaso se yo o ma nafi pa ma no pa tai pa mniele ni wo mai ma sanyo ainga la to si fia mai se po le pulenga le radio sa mo pa tai pa sa lui Bonifacio mai se pa tu ya ane se mau mar pa tu ale to anga ya tu ya mai se po le penga le radio sa mo ta to fe lo ya man wa ti le ma no losi na yo ma to ainga e sala ngana pa mangalo mai la po I le tua man pa mnianga ya lunga ya te to lo to wanga le lei tu waso pa pe dei pe ngai ma to ma tianga pa no anga mo sien malanga ale hoti o no le mala au pa ia le tua so ma to tina ma po tu ye au lo po le li ta pena ta to so I fu malo mo la le nei so I fu anga le tu ma ta la to le tu mau lo ia le oli male fia pa mnia le ni me umo to fai no le tu mlon pingano lua su lima mra minute wa te ai le tu live fitu tau tu ale radio Samoa su lima I ma tolu a mo pa ta no pa so mo tanga se mo to manawa ia le lofo le ni malana pa mano longa pa ia tu pa iane pa ifo ia le pa mano longa le ia te to o atu no e mamao a lofa tu proclame so se mo tanga se ia le pa mano longa lo ta to mo mano si ta to te au nai mo ia malon filingano Bye.
di ie tau si mai si pongmani ranga pangpea onga mai si o tātou tono o Samoa. Pamai atu ere tātou programe o asi singa I mo tanga sengase. Abe ia o pe senga ma bi inga ro tātou atua whai ma vai marua e ta oto ai I lunga o lo moenga. Baba ia e mata whaleanga I le matanga o fie ma le whamaoni o le ri. O ia lava o le fōmai o fōmai. Lana pa mano longa e pa yatu, pa yane e pa ifo maua tātou manosi o tātou au ngā rea mō ia malona pin ngalo a lopa te atu so se mauta ngase mauta malawa iau te oro nei mātuno o e mamao. Spa ponga tātou porklami leo sao mō mua te au dia de anga le lei mai o lo tātou matai. Spruiva bilute o na tāna le tula malu tāna malu toi paolola leu dua ia lofa tāna iwa marmano le pumoni ea ona taurunga po leo sautua le nei po nau tāna tātou leina mo aso I pua pea pāpea pamnielo aso I pua le so toru pitu tāsi lima iwa toru I numera mana au mai ai tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page marunga le YouTube channel maua le whamanoa tāpena po leo sa vi inga e whaamanui ai o aso so I fōre maro tātou tano anau a manoa tātou leina maleanganga whaanoano. Mona mnosa ro mai ta lofa. Ya, ela ia como le falo alo kaiko. Ya, bobo ta no ma no lam lon sai mai. Tai lava mula noa, ia ave nei tu lai. O mori atuai fa manuianga malo faanga. Ile aso fa nau se tasi fo le fa nau por te mai tai leo. O enti e lika teo. Ia lo ia nei o ia inai o tahuhu. Ia enti a pai o fa fonga mai ia lo anko le lungo o telefoni. Wa tolo lusu fitu tausanga. Anga le li. Fia ngai o mga luenga. Mai se tausio sio na yo matua. Aftai fo lo wanga le leimo lo lofa mai a teo. Fia ngai o mai o le tino hilfar mai. Ia mai se foi tua le ainga. Ia muriato lo faanga muoe manuia lava lo tuptukua e mamau pelo malosi. Ai mai se lo whenga I mga ruenga ia avea o esta maita I le lei. Ai fo se aso e saunia le li se ali e whitaui mo oe ia anga le li I mo nafa moe moe. A le lei aso ia muriato ia lo faanga ma manuianga ma ia onolinga ma toka ma niuta etasi ma tutai ai. Sisilia lo fa furumoa fa pe ia anko matoka le lunga telefoni fa tai lava tai to molava no Lo fa tele lava le vaya so mo fo fuanga fa tai lo fa tele to matoka mal no fo halo mania mano longo po ya manuia soi po ya soi po ya mo le no so no nam no tato leina mo le loa se furu se kone e alanga ko ia ole na
te mele tone mai su toru mi rute ona tāra le tula e manu. Mea le whatapa ale au ona whai maponga tau mori al porenga le Radio Samoa, su lima i watoru a mo. Whamni o aso i fore maro le tātou tunu. Te māti nā o so matua whapensa la mana i Panaweti. Mai se whaapitoa lava lo whaanga mai a Elizabeth. Lenga ia le paa taito paulo ma le lenga ia vai ma le malo. Victoria Oma Sipren ia moli ai o la pamlianga ia la to matua Pastor Sepiliano Sepi ia malpretua ia soi ia la sunga pe au ia nga lele lito fa popo nisi tau sanga stele o so i fo ia wa la para para wino lo malpretua ia soi le kanesia worship center yo to manuia tele lo waso so i fo ia mesela to umana pamlia wa soifua ile so oli ia ile li o te toe whai atu i o tō oli ane au no.
Sipong mani o sangala sisters I o aso so le masa. O le na. Ta pena I ta so le so le masa. Ma le malu le masa. Tasi mara bedu te o te ele tu lai malu ta tono lo mrian malu ta to tono mapu atu mo to malawa. Fa manor si la to ta to tono la to na lama I sa dinga. Tu pitau pao tau mafa pa le nganga. Pa manos lui tau ina tātou le manu lu en pai ona pai ei. Ia wale la manu lu. Se o toi anu nasa. Ia talo le li e le talai mai le li se baku le sia san nuia. Nei. Talo tua alofa mai le li te miu. Ai pa manos i ai tapo ina nea so. Malolo file mula ia am sauni fo inga wenga sta au de lofa mranga le lo tato mtai ya mesina yalom pana ya onga mori fo pa malo mar pa tai la panga lunga sto fiare tu na ito binne pia ile so e ter tonu anu man le o pole ola ni nganga moi malon malo padalo batu ya le pepe video ane mar patu ya sala masina ya to te liu mai tato pelo ale mlia mai mer pone sa pengai foi mano longa ya miso na yanum pana ma puta ya tro ma ya lan fa salamo le i do fa po mo le palenta tu te ai munuia le fo munuia tanto e pelo e lo pengola o pepe ma pa tu ma ngani ma lon ma munuia kirita pune ma inga pe na fo ile tinam tu ya lauta wa sa pepe tuli ya lo eva mai Hinden Avenue me Robert fa pe na fo ya tu ia lii mai toa Krismasi vai mea lo penga te akono marpatua ia tau pao pat mika tu lua hape po ia si upapa sabili male marpatua mano palo ila tau umalama ia pe wa misi access wafa ia lofa tu taitu mo tau tolu minute ua te aile tu lai manu leu tapena mai sunga to ina ia to ala manfotu fa pono uva pe po sunga to ina ia to fa va pepe tato por clame toi paola leu dua ia lofa sa mora tunu pene smai lofa ponga Toi whatalo whatu sa moa I lau whafonga tapo e mai le nei tūla le fiafi. Whaftai le tua no nefo I awa noa o tātou toi mafuta I lungo pe au I po nganu le ea o na o le whaua wina o le tātou porkalame le nei a fiafi. Awe ero whatau waa e whai mosoi o le mat o le au whai ngā luenga o le nei porkalame tālo whatu ai mwhawhelo I atu sa moa. Whea lava se meo e maua mai ai le tātou whasalalaunga I po le tātou porkalame le nei a fiafi. Ia mātou te talo, ia whamanuia le atua o tātou mafuta I le nei, ia whiawhi whatalo whatfoi por I paanga masani o le tātou por kalame o le toi whaolaola le ulua I alofa. Ia ile manuia o le atua a o whapeona tātou mafuta I le nei, ia whiawhi whatalo whatfoi I le tātou le teo whasalau, le Radio Samoa, su lima I watolu a mō, ia e maise le sunga I le aao, ia taito taloto, o lo whapea fu un tātou mafuta le neia fiafi o no le whawongina por kalame o le neia fiafi e ula foi I nā whapea nā whea ia le sunga le li au hao ia me se le whaletua mane ainga no uso foi matua whawhine o na o le walau pa ia le atua si o la tua al tina ia mātu talo ia whapea ia le whamawhanwhanang sili le atua I lau sunga mane whaletua e me se o le ainga mātu talitono le o mutaanga le o le whamoe le langi ma le o le whawau e ai ona e sa no te mai e ai le o la fou e foi e famonianga e famonia mai le tua pe ma vai e le oti ya tau ina ia faman fanatu le tua e lo sunga ia e mai se o le ahinga ia fa filo e foi I ne o tatu tamama tina ma tua tal tonu ma lu mai foi le fiafi sa ma fan lava le la le ne yaso ia ai wo mai foi le fiafi ia walongona ina lava ia le malulu ia tautua nā mai tātou o lo tausia o tātou tua a mātua
ia whaamawhanawhanaina o lātou la e ia awa ia le malulu o le nei pō. Ia whawhilo ia tui ma whatalo whātu ia i lātou mo te ngase mana ia whātunga ma vivi inga le nei fiafi. Ia ana saunia le tātou Port Columbia le le teo Samoa. Ia e wātu e fwoi se whiau mo tātou o langa whaaleanganga. Tātou te vāwāla la taipia mlo tātou whaola. Le whangaluni fwoi lātou lo to ese. Alofa whamuni atu i le tātou Port Columbia i le nea fiafi. Na io, mātou ainga o ngata leo lau whainga luenga lo o whaafonga tāpoi mai. Ia, tālo ia, whamunianga le atua lo au avea i maa ua manisi e whaawina tātou Port Columbia i le nea fiafi. Ia, tātou whailaunga maasani whaatalo whaatu i lau sunga. To ina, ia manfotu, to alaf, whaafunu, ia, whamunia le atua e sahauni folfolos vaengo la na fionga. Ve leo se tā oso o se whaamalo si au fo i moi tātou. Au tātou savalia ia le amatanga o le neiva iaso. Ia, ma le au whainga luenga, ia malo ni tangate le nia fiafi. Samoa ia manuia lau whaafonga tapo e mai au tātou mafutai. Ia lau sahani e tātou talo o na whaawau le tātou Port Columbia. Le atua lo mātou tamapa ia. O oe lava o le atua siri esi. O le atua o atua. O le tupu o tupu. O le whaafonga ina mātou te talo. Ma mātou o lenga. Le atua whaafetai mo le nea fiafi. E ulava ina mātou langona le malu lu. O le waitaimi foi o le tau o le nea tunu. Le atua mātou te talo. Mātou te ilolo o fisuisuia i mei pele tau e lau fio. I nei whapeo no mātou wola ma mātou fiai. Mātou te talo i lau fio le atua i paanga uma ma le maru sa moa lo mai moa mtapo i mai le nia fiafi. Ia i lau whaamonianga mo i lātou a o mātou mafutai. Ia tarfo i lau fio na o le walis whasalau le radio Samoa su lima i watolu a molo mātou whaongaina. Whaamanuia i pūlenga ma le au whainga luenga. Ia meiseo lau auna ia taitolo tu lai me le foi le nia fiafi. A wāl whaungaina o tiuto le nei pō, le tua i lava na mātou whaungaina, whaanoanuanga lo tupu si o lātou ai. Le atua mātou te talo whaamole mola. Ia iai le whaamawhanwhananga sili a lau a fio, ma mātou mautinoa. Ua lata ona ea fio mai, e iai fo i manuia e tu atu o le oti. Mātou talo lau fio i whaamise le nganga o lau fio, i ainga, i uso matua whawhine. Ai me se o le ainga atoa, tal fo i lau fio le atua, na yo mātua, wa le maua fo le mahalose a wai atua i au sauninga i au sata i trasi le atua, whaamanuia na o fio, whaamanuia fo i la tolo mai, o le tapua e fo i ma, a leo whainga luenga nei Port Columbia, mātou te talo i ai au whaamanianga, vea lau i mātou ni mea whainga luenga i au lama au, tal fo i mau whaamanianga, i lau au nei ha, to ala o leo la whapea o nā whaasoa mai se vaenga o lau whionga le nia fiafi le atua. Ia mātou whaia mea umalama. Ia hi ua tu lava le vi inga ia. Te oi whaamangalo ni o mātou whale tonu mātou se whaftai moro whaafonga mai ono o Yesu. Amen. Ia
le tua e ta wole vi inga le mate ma ua mai ele amata ina tatou pokalame pese e se le fa moi loto pese fo e fa ngua ile loto a so le vasa o le ola nei ma ua faia ina le fa vai vai e o mai lo le fa no no tatou faia ina lo le fa vai vai e fa mai le nisi so fa tau le nei vi inga e tatou te ofo i me te le ua faia e le atua mo tatou le atua fa mafana fana le toi tele se fa mtalanga sa mo le ua o lava le sa no anga lo usa ona nei vai ane lau mai mo ma mala mai lau tapu inga sa mo mai o mota ma lau no fanga fo e ma ua mai ai ia ni sa fi finga fo into ina atu ma tu taulangi ia ono le mafuli ai o le la au ma fala sa fa paolo ile ainga tina matua iva su fa te usang ia ele o se tala vane ai lo fa fonga le tua sa matu tau sa ili ma fetu nai ia le anga o le na e se le matu ma ua ile sui foi sa sui le sema le vaias fa pe o si nga ngase le tua au teito mai sa mo le maliu inei o ila le sa matu tau sa ili man manatu ia ane toi mo moli tua au teito tu lang o le fa alo pita o le ufa te ia ile matu wa le matitala no mo usu tonu matu no me o mata ava ia o fatu ai longa lava mai teito te la ngona pe fa umi tu langai fua si ona tua aisa mo alo fate ia ma u le matio mai fa filo e tu ma o sunga awa o maritala ia o le o mona fale la wasi la sofia fiolo na tua au ile ia tauna ia ia pele file mo le tua i la sunga male ai ngali e me se foio na yo uso ma tu fa fine o fa na o mata to lu fa na o tu pu anga fo le lo matua e tawina ia pa u se to ai tu la i mai se is o se suli e fo linga le lei ia ile a mio tau sa afia le ni tina ia le tua ia le fa mai de vi ingo le ni fia pese ile tua vi inga ile tua wa tau langi le lei lo wa pese ile tua la ngona le fo wale manu al sunga ya teito u fo le fa filo ai mali fia na o ata la fo ia lo matua le ona fo fonga le termine to manatu ya le aseta la fo le tatu te va ai tu ile fa ngone ni va yaso e polonga tono le va yaso tuna yatu sitina ta la vole na la velo na sai wa yuku ya le seta la fia pe atu ya o na te no fona o msi au fa na ia pe o le atua le ainga le sitina pe o te tununga fa Jerusalem o le ise atua ia pe fa na ngolango mana fa na me ni utina le ata o le atua uile ele tu maule o la nei o le langi lo tatu no moni ia fa manu ia le atua sa mo pa nga masani fo to fa o la le ia lofa ma se fo le tamu ai o le pokalame le ni tu la fiafi ni se fo o ni tofi o muri mai tauna ia vatu se fusi manua fa le nganga se fuala au fa le nganga ia o se vai manua fo i nini ai ia fainga masa wa satani le loto malitino ia e so fa ia ilo tato so i fua malolo ina malo tato ola manuia i le tua tauna ia fa manuia le tua le tato mafutanga le netu la fiafi ia toi o folo fon fa filo ile ai nga tua le tama le alo male nga sa lo tato o tua tu taspa io mafutaina la fa fonga sa mo tauna ia mana le upu i la fa fonga le netu la fiafi le fa ina pa fa pelo ia ila tu spa ia tato nunga fo o tapo inga o susu u ile malama o tu na ia tu i mana vanga le o fenga benga tu tofi faia mo tato woso ya tato ile amatanga o le vai aso muri o le nei foi masina lona fitu a se upu mate au mai ai ia ni nai leina na sfuru mane tasi mai le luar kon ni to le lona mata upu fitu o lona fai upu lima e fanga ta mai fai upu sfuru male ono o le ama fai ta wina fela fo ia ia le ase me le manino lo ma ufa le o te talo
whetalai ane le anganga pa ia o le atua e manino ai lau whaafonga. Lua kona nito lona mata upe fitu, ia o lona whai upu e 5 e whaangata mai i le whai upu e se furuma le ono, po le whai upu muri le o le mata upu le fitu o le lua kona nito. O awhionga pa ia le atua, a wana mātou o mai i Maketonia, sa le aise mapu i o mātou tino. Ai peitai, sa pōpua ngā tia i mātou i mea uma. O tau ai whafu, o i totonu o matau. A o le atua o le na te wha mawhanwhanaina e ua wha maulaloina. Na ia wha mawhanwhana mai ia te i mātou i leo o mai i tito. E le na o lona o mai, ai peitai, o le wha mawhanwhananga foi, na wha mawhanwhanaina ai o ia e o tou, i lona tau mai ia te i mātou, lo o tou nau tele, lo o tou tangi tele, lo o tou mā ele ngā mai ia te au. O le melea, sa tili ai lo ori ori. A wā a whaina o whaati ngā ia te o tou i le tusi, o te le salamo ai, e ui lava ina o salamo ai. A wā ua o iloa, sa whaati ngā ina o tou i le nā tusi, ngā o sina i tu aso. O le nei, o te ori ori, e le ona o tou ti ngā, a ona ua hi ulo o tou ti ngā i le salamo, a wana whaati ngā ina o tou e tusa i le atua, ina ne i le anga o tou ia i mātou i se mea e tas. Wā o le ti ngā e tusa i le atua e tupu ai le salamo, e o i le ola e le to e salamo ai, a o le ti ngā wha le lalolangi e tupu ai le oti. Whaauta fo i le nei lava mea, na ti ngā o tou e tusa i le atua, ua tele lava le whiri ngā, ma tupu ai ia te o tou, i le male whaatonu, i le male loto ti ngā, i le male matau, i le male nau tele mai, i le male mā ele ngā, i le male tau i atu. Ua uma ona whaailoa o tou e o tou, ia o tou mā i le nā mea. O le nei, e ui lava ina o tusi atu ia te o tou, na o le whaia ona o ia na angaleanga, e le ona o ia fo'i na angaleanga ina, ai peitai ina ia whaali atu ia te o tou lo mātou atua. O le mea lea, na wha mawhanawhana nai i mātou i le wha mawhanawhana ina o tou, sa matua tele lava lo mātou ori ori, wā tili ai, ona ole ori ori o tito, a wā sa toa while mūlo na loto ia te o tou uma. A wā a whaina o mitamita ia te ia i se mea ona o tou, o te le mai, ai pei ona moni o upu umana mātou tautala tuai ia te o tou, e whapea fo ilo mātou mitamita ia tito, ua hiu ina wha maoni lea. Wā tili ai ona muti vale lo na lofa ia te o tou, i lona manatua o le ana o tou uma, ina uata lia o ia e o tou, male matau, male ngatete. O lea o te oli ai, ina ua o whaatua ia te o tou i mea uma. Amen. Whamanu ia tele maile tua e ala ile, whaitauhina o na fionga pa ia. E luana i parkalafa ia na ma whaitauhina i le afiafile nei. Parkalafa mua e amatama le whai upu mua e whaangata le whai upu, le whai unga lawa le whai upu mua, parkalafa lona lua le tusi lava lea, ta ma whaitauhina amatama le whai upu e lua e whaangata le whai upu e wha, o parkalafa whai ula e lua. Le ua ma au mai ai le tala e peo no tau whaafonga ina, mātua pele, tua aso i fua mātutua, o na tofia le atua mwhale tua i punonga mai ka le sia. Taina ne whai opa anga le tātou Paul Kalame, le toe whaaola ola, le urua i alofa. O le parkalafa la le amatama le whai upu le 5 sa ma whaitawina e whaangatama le whai upu e sifuruma le lua. O lo o tau whaamatala atua i e Paulo, i tangata kore nito le winga o la na tusi atuai ai whato ate unuu mai i Maketonia. O le whai upu, o le mata upu lo na lua po le pakalafa lo na lua le whai upu sumale tolu o le whai upu sumale ono. Lea na toe a matu ai le request ia po o le tala o le ori ma le fia o le apostolo po le whaifia o Paulo. I le tala le lei na sautito mamomoli mai, ma mau ai le unga o lana tusi leana tusi atuai i tangata whaatua i koronito. E pei fo i lao se fe au whaambaise,
o se fe au wha mawhanawhana, o se fe au e wha pēnā o na fōfō manua i la ngona ti ngā o le savalinga e soifua maola ai le tangata Samoa. E pei foi ona iai la ngona o le nei tū la fiafi. O lo a matala upo a Paulo le fai upo e lima, a wana mātou o mai Maketonia, sa le aise mapu i o mātou tino, ai pei tai, sa puapua ngā tia i mātou i mea uma, o tau ai fafo, o i tonu, o matau. E lua upu ia e wha matala ina ai, le to ai tau nuu i lau whanua o Maketonia. O upu le e wha matala i le tusi a Paulo, le ana tusi e tua i tangata ia, na halo lofa i le atua, matali le leia o ia, tangata wha atua i kolonito waile mawhai, ona to e sea mai Paulo, ma ave ese mai le se o manga o le mautu o lo lato wau mawai, i lau whanua o kolonito. Peitai, e peo ni a inga patino, e peo ni wo, e peo ni mātua, e peo ni uso mani tua whaafine, peo ni atali mani awhafine, o Paulo nei tangata ua matua misia lava. O lea lai tau wha matala atu e Paulo, wha maila na wha matalanga, a wana mātou o mai Maketonia, sa le aise mapu i o mātou tino, le wha matala atu e le na o ia. Awa o Paulo mauna soa tau le ngaruenga le tua, lea lai la vea i matito, na muli mai. Wha maila le wha matalanga, o le tau tala Paulo, ia a fianga o le langona i le tino, i le vaenga i fafu. Lea lai tau wha matala i le whai unga lava o le whai upu a mata, lea na mawhai tau ina whai upu e lima. Whamai e ui lava ina le mapu ma le whai ngofie, fōlinga a mata o le maa iai marita o le mātou iai marita a se i lau whanua o Maketonia. I le vaenga i le tino i fafu. Ai whai mai le whai unga le whai upu e lima. Ai pei tai, sa pua ngā tia i mātou i mea uma, o taua i fafu, o i tonu o matau. Taua o fafo o tonu o matau. Lea se isi whamatalanga o le upuleo le matau. Ia e lua tu ai ngā whamatala e whawinga ai le whaasamo le upuleo le fia. O le fia fo i leo le fefe, ma le fia leo le matau. Po le hava i le atua. O le alai maana ia te le upu e tau whamatala atua i e Paulo. I ana uo e ala i tusi na momoli atu. I ta ngata whaatua tua. I te Salonia le urua i taimina to ai tau nuu ai. Awai le masani mata ngata Maketonia. E se fo i anga nuu atu langa o koronito ma Maketonia le o si ima iai le atola aua le tua. E ala i le faa le uina o le upu o le atua, i le tangata o le atua, i le taimi tala whenga i o le atua, i le vala awina faa pitoa e le atua. O taua fafo, ai whamai Paulo, o to tonu, na o le matau ai le atua. Vaenga e whaia e satani lo tātou wola le tino. Tau mai fafo, ai ale ai le matau i o tātou loto. Tātou te whaavaivai e peo le peselena o whaamantalaina. Tātou te ola whaavaivai mato i lalo le mea nei o lea whaanonoa. O le rui tau fo i e toi whaangua ai, i tātou o tangata e tumu ai le whaavaivai, ma lo tātou whaalango lango i lo tātou lava malos. Lo tātou whaalango lano i le puna ma le mana lea o le tua. E tātou te le to i lalo. Tātou te le whaia ina. Tātou o au tau, tātou te whaalango lango i le whaunga mana le anganga pa ia. Ma Yesu o lo tātou tai mua ma le tātou tai au sili. O na manu maa lo le o le fina ngalo le tua. Ma maua i le vi inga o le tua. A o le tua o le na te wha mawhana ina e ua wha maulalo ina. Na ia wha mawhana ina mai ia te i mātou i le o mai o tito. O le o mai lama le tau nuu mai o tito. E ui o le lua avenga mamafa ia e fi nau nei ma Paulo. I le tau whaawasenga inga o le kiliva ina o le upu. I lau whanua ia ua to'o ma iai ma mapu ma iai le vala awina i le lua i taimi i Maketonia. Ai o le o mai la o tito. O se whaamanu ianga mo le au na le tua. A o le tua o le na te wha mawhana ina e ua wha maulalo ina. Na ia wha mawhana ina. Na ia wha mawhana mai a te i mātou i le o mai o tito. E tā ua tele. O le maa o mai fo i maruru a ao ma le au na le tua. Le matua tau langi ni nei tū la fiafi. O nai upu wha tau wa ai o ta mua ai. Le wha mai senga e le mawhai ai o na ta fia ai.
Ne mawhaina ta fia wha anoa noanga I taimi o le ti ngā o le tui o le oti. Langa e o ia Yesu pe awhi e te mawaso ua manoa. E te mata I le Ioane evangelia lo mta apa sumane tasi. Le matu wātangi tui ai o Yesu e alatu wale se wha moe o Maria Marita. Fa mai le fai upu ana ru tuspa ia le Ioane na evangelia e sumane tasi alon fai po tolu suma lima. Jesus wept. Ua tangi Yesu. Amen. O le ale teimi te wha vau ai. E te tutulu ai. Ma tātou mau ai le nuti mo moia ma le loi mata e le mātu. E tangi le fina ngalo le tu. Ai sea, le anga e tā ua e pele oe. O se ele meni I ila oe. O se tamatama I mata I le fofonga Iova oe mau. Le anga na whaia ma fō ina I a au ma mana o le atua. O le tau nuula o tito le eto e so o mai. I le whai upo e fitu mai. E le na o lona o mai. Ai peitai. O le wha mawhanawhananga fōi. Na wha mawhanawhana ina ai o ia e o tou. I lona tau mai I a te I mātou. Lo o tou nau tele. Lo o tou tangi tele. Lo o tou maa ele ngā mai a tau. O le melea, sa tili ai lou ori. Lea ua tau nuu mai tito ma le fe au whaaloto tele. Le fe au e toe tupu a tili ai pea, ma toe tapu e a tili ai pea. Le tau au le whaavai ale au nā le atua. Ai whamaina ua tau nuu tito ma pasi mai le fua a le atua. Paulo, aua e te whaanoa. O lo matua tangi tele le auso, ma mana tua mai le ngalu wenga le atua. E le o tu au noa ina. Tau te sila fia, o le taimi atou te ulima ai, ma fau, ma form up se seko foi lea whate te inga o ele ta mamari tina, tau te ulima ma ta talo whatasi, ina ua le au le whaasoa, ina ua le aise tupe mo nai whanau, ina ua wa ai atu le ta mamari tina o tai o se ainga, ua tau au na le i ua onga, a ua I vasenga maururunga, ua le au ale whaasoa, na paula le mea tātou te si ai, o lima fatasi ma tau I le atua mai lo le atua whaafonga te talo le atua e tali le manao le atua e le ai ase isi na fo ifua ina ua liu I le tangata lo na tino pa ia e ala ilo nalo pele to atas o ngase umana na feta lai ai Yesu e le ifo ifua o ngase onga e o te moni tangata na ulu fia e te moni e o nisi na itunga mauna o iai maade lenga le atua ala ilo nalo le ai ase ngase na fo ifua ai matua ofo lo loto ise o ngase fa mai na matua ofo ai Yesu a no fo mo ma fo ngase le e le o tangata ngase au te nofo mo ma fau le longo wow apra amol ta mau le au fatu tu le tau ua ai le fatu tu le tangata le na matua ofo Yesu fa mai na tala Yesu se a e lai loa te le tau fio atu I lo fale ai tau au sau fitala inga e malo loa I la mai sole na matua ofo Yesu a le tangata fasi o tangata o le tai o le toa se lau e iai le pule whaaola ma fasi oti le fita e le usitai I le taimi alu watu aile na pule a o le whamai na ofo a Yesu ai ale whafine whamai o le whafine e te lea na mea lona langona ma lona mana o ngai na ua whaalongo le longo ha le fo mai ua tau nuu ilu mama ota o le mea nofo ai o na whamai le o lona langona tau au se vaenga o le tu pao lona la e o te pai ai ona utu le o lo toto se furu ma le lua tau sanga fa mai ua mativa le fafine o matu le fo fa ma vai averta ma ainga o matu le fo fa ma vai averta ma ai fa mai la ua mativa le fine ma o mele ai le mai le se mai le o le pleading se tu lo na ona pai ale tu pao na oso mai tua sa ili atu ma fa liu tua Yesu fa mai Peter Yesu ia la feta lai mai o I mato le moto tangata le feta omi mai to tele ni sina pa ia tu la sa ili mai o ina I lo le mato te pa ia o mai Yesu se yai ia le tangata na pa I mai atau wanga o ia le mana na ia ta e sa lo tato to anga le lotu e se le alu le lotu e pa I le nofo ali I o le tua a o eta oto mai fo I lo ma ota malo lawa ile apurusio to fanga ma le tau dio le fala I fa anu anga onga o le soifuanga nei pa I nei le no fali o le tua pa I le tafu o le sa tauro o ke riso e ngalo I ti nga o fa anu anga
e malo lo ai ti ngā ma mafti anga o tau o le tino I whafole a mate ai de la unga Paulo tangata mate tonia o tau ai whafo o matau to tonu whafonga la le whai upo e valu le ole a wha leo ina le usa au ona nei inisi o vaenga o le tusi lea e tala atu e le au na le atua usi lau whaafonga le whai upo e valu A wā a whaina o whati ngā ia te o tau I le tusi, o te le salamo ai. E ui lava ina o salamo ai, a wā o iloa, sa whati ngā ina o tau I le nā tusi, na o sina I tu wasu. Amen. For a little while. Na o sina taimi, na o sina short term. O lona winga le se tasi o tātou o malama li upo le tusi. Wa o le tusi o le ua wha matala mai, o umo na pasi le tusi. I ta ngata tali tonu na fia muli mai a Paulo. Ta ngata o lo o tangi a wele na sautito mamo mori winga o le tari o le tusi. Le tangi toi ma le misia o le au na le atua. Le ala ua wha matala atu. O te le ipopole ma o ti ngai. Te salo nia I upo le tusi. Ta ngata ia korinito I winga o le tusi. A whai o se upo e encourage ai ta ngata. O lo o au mauto tono korinito. Whapena umalava, pe a ona ti ngā le loto le ta mā, mare ti nā Samoa. A whapea le teini titi, sa ave sili pe sa le leilo na tūlanga, po le atali, ai o fo le isi kuata o matua maulalu. E matua whaati ngā la ngona e tu ina atu malu I tau le ta mā mare ti nā. Wa e pa Yesu e sue. Wa o vai atu wa e pipi ia pai mala fai au assignment. Fai homework na amai. E le te au ala tu siri e te tau ona iai tiu te mawhaiva. Whape nā le wingo le tusi le mai Paulo. O te le popole ai pēna o whaati ngai upo le tusi. Ai lono winga. O le tusi e toi wha manatu ai tangata korinito. Le atua o le manuia. Le atua e pai ane, pai ifo, e pai atu, e pai mai. Le atua o le wha malolonga. Le atua e mātua I loi mata. O le fefe I taua e whana uma I sa tani le tino a o matau to tonu. E pai mai ai le matau tia o le atua. Whafonga la le whai upo iwa. O le nei, o te oli, e le ona ua o tauti ngā, a ona ua hi ulo o tauti ngā I le salamo, a wana whaati ngā ina o tau e tusa I le atua, ina ne I le anga o tau ia I mātou se me tasi. Ma nei au upu, le wha matala I e Paulo, le upu o le matua alofa, au se whaife au, e toe a pili winga o le tusi. Yo tātou, sina tama I mea lavo le la unga po saundo anga pa ia la au whai ngā ruenga, ai ofa mai pea o uranga la unga mai whaife au. Le fuka a kasida ka le loku le fe o la unga. A o upu ye makui kui wale le se kaso ka ko o langonga hinga upu le kusi a o upu le o makua ko a maku le fa maula longa Paulo ke le popole po ye ika pe so mundi ai a le kusi o le popo inga I o ko ku mau remain ku mau I le tua ta ua I o ne so fa tau maru tau o lo tatu sa valinga o le nei o te ori le ona o to tinga ona ua hi ulo o tau tinga I le salamo, a wā na whaatinga ina o tau e tusa I le atua, ina ne I le anga o tau ia I mātou se me tasi. O le ori o linga marifianga o Paulo, ona ua hi ulo la tau tinga I le salamo. Fina ngalo le o le atua. O lo tātou wola salamo, e leo so tātou to I lalo, a o le manu mā loa ia I le nā, e toi tapu e le isi moe fou, le isi sāvaringa fou, le isi malama fou, o se amatanga fou, a new start o a new beginning, I le soi fua whaale anganga. Whamariwhai upu se furu a wā o le ti ngā e tusa I le atua e tupu ai le salamo, e o I le whaaolatanga e le toi sa afi ai, a o le ti ngā whaale lalolang e tupu ai le oti, e se senga o tu ai ngā ti ngā le ufa matala e Paulo. O ti ngai le tua e le toe sa afi ai. O le wingo le upu le toe sa afi ai. E te le toe nau ai se isi toe salamo. Le tusi lea e pelu se furo lon fai upu e lua ono ma lua fitu pe a mauso ua vanoa.
e esele mamafa o saunoaga na ia ina e peruna sifululua ono ma lua fitu famai a fai ua uma ona tatou na tauami tonuina po ua uma ona papatisoina i tatou e le agaga paia o le atua po o le faataeleina i le vai ma le agaga ma le afi ae toe agasala famai ua lē toe lava se taulaga toe salamo ai ma kua makaukia le koe lava se kaulaga mo le agasala e fai luma mai pe a fai ua umaga e kalia le atua a fai ka ko ke anga sala male loko ia fai punga lu suru ngo pe mo so wa ngole e peru sifuru a fai ka ko ke anga sala male loko ia inga ua uma onga ka ua mi ko winga ka ko po ua kalia po ua papa ki soinga fa mai le fa makalanga e le ko e lava se kaulanga mo le nga sala nga ole fa kali aku male makau te le aso e susungu ai lafi fa penga uma lava la le winga le wo o yaile la unga paulo ko e fa mangaku a wa o le tinga e tusa ile atua e tupu ai le salamo a honga e ki ngama e langonga inga le leanga wa e fo i mai pekele yo fo i fa pui pui a wa e salamo i fa salanga le ngu o o kangaka fa longa ka a fia ile ainga a fia ile e kalesia a fia ile ngode le yo makua a le hiula ile ki ngao le atua o le mei uya o le hoki. Wa le fai mai, o le ti ngā i le tua, e hiu i le salamo. A o le ti ngā faa le lalolangi, e tupu ai le oti. E se le tā ua o nei, fatufatunga wa au maia, mō lau faa fonga le au kewisiano le nei tula fiafi. Fa uta fo i le nei lava mea, na ti ngā o tau e tusa i le tua, ua tele lava le fili ngā, na tupu ai ia te o tau, i le male faa tonu, ile male loto tinga, ile male matau, ile male nau tele mai, ile male ma elenga, ile male tau yatu, wa uma ona fa ailoa o tau e o tau, wa o tau mama ile na mea, te leo le lisi, o le uma ona uia o le o langa salamo e hiu ile papati songa, tu mai wa leo tangata tu ai, a ua fa fo wina, pona kein, pe o le feta lai ngā Yesu, le ane evangelia mata upo toru, fa solo mai ele fai upo tolu anga fai upo varu ya mata utia ia mana o Yesu ya Nikodemo fa mai ole fai pule ole tai utia ma o lunga to finga ale mele tu ele iloa ona ola e tu sa male to finga fa mai le Yesu Nikodemo e te tau ona fa na fo wina tali Nikodemo le ma fai no to e ofir mana volu ki na tu to fa na mo yai le mala malama le sa no anga fa le anga ma le lenga Yesu ai fa le tino ale tanga to tino tala ilo Yesu fai upuna e valu liane evangelia mata upe tolu pe ole matangi e angi mai pa yatu to e fo ima mo watu fa pe na le ngaluenga mana le nganga pa ia ya le hasau fa fonga samo fa fia ona pa yatu le nganga o le tu o se matangi lo so ifu ile aso male aso ai le iso tato fa maulalo ele iso tato salamo fa mai ole mata u ila le tu e u le salamo a le le salamo fa le nganga fa le olanga nei e u ile mala ya male oti fa mai lol fa ipo suma le lu ole nei e ui lava ina o tusi atu ya te o to na ole na mai e ui lava ole nei e ui lava ina o tusi atu ya te o to na o le faia ona o ia na ngaleanga e le ona o ia fo ina ngaleanga ina ai pe tai ina ia fa ali atu ya te o to lo ma to feelinga ona o to i luma o le atua. Le mana o Paulo pea feta lainga Yesu ina ia le fano se tasi o e ola fa atua tua i le atua a ia maua umale langi ma le ola e fa vavau. Ma nei o la ngona o le apostolo. I tangata watu ua na o i latou ua pei o se lafu ma moe wale iso latou taitai. Ai le umale manatu iai ma sent iai alofa anga ala i lau pepa matusi. O se fe au o le manuia e to e tapu e ile maftanga ne ita amilo ane satani ma to e lulu ina le upu ale atua yo latou nganga fa fonga lai tau fa unga le tatou fa sol fa upu suma le tolu pakala fa lona lua la le la tatou a tatou wo atu nai fa upu fa ai o le tatou fa so o le mea lea na fa ma fana ina ai i mātou i le fa ma fana ina o tou sa matua tele lo mātou oli wāti liai ona oli o tito, a wā sāto o file mūlo na loto ia te outou uma. Amen.
Toi titi asa putu whaafia upu leo le wha mawhana whana. Wha mawhana whana ina. Wha mawhana whananga. Mā nei au upu iai toi a vatu ai la ngona o le apostolo. O le mea lea na wha mawhana whana ina ai i mātou i le wha mawhana whana ina o tou. Mau o le mawhana whana o le laitu o le vai ono o le mawhana whana na tawhi atu i nei. O le ata la fo i o le malamalama i nei wa reflecta ki laitu o le vai. Le malamalama e le o Paulo e ona le malamalama. A o le malamalama o ke riso o ia te oe mahau le tangata ua uia. Le awala ma le polo kalame le formula le atua o le salamo. Ua furitua, surrender atu le olanga whaia ina. Le olanga wha ai kupito ai laa i le savaringa fau wha tasima ke riso. E alu ese la Paulo i le whanua o Korinito. Ai wha mai le wha marusinga Paulo le lua Korinito li mawhai upo sumar fitu. A o le nei wha auta o se ua ia ke riso o le tangata fau ia. Ua tua nai pa ua mawae mea tuai wha auta ua wha fau wina mea uma pauanga o le mea fau lalo le la. Mea uma ia ke aku wha mai o le brand new car po le harko inga mea brand new house la pisi. E alanga maanga ia mai ka avale mawhale o le vari. Ua mea lai ko kongo ka avale mea recycle. Mea kuai. Mea nganga whika lai e le poko le Solomonga. Inga ua makua Solomonga. Fa mai Solomonga e whakauwaa mea uma. Meaningless. Whakauwaa o le aia le makangi. Anga pahure o le makamaka le aposkolo o le ua ia ke viso o le kangaka fau. E le o sene. E le whikau i ele upulea a new brand. E di se, lang o mika kuwa ia koe ila mai le vari. O mea nga recycle. Mea koe ave koe recycle, koe foam up mai e pe au le mea fau. Ai ala vea ngei, e maua aku e so onga whanga uelo ele o le linga whai. Ale mea fau lalo le wa ainga, le sira whanga le atua o oe maa uri ke risiango. Wa e ilonga e wha mau lalo. Alu ese mai le olanga whaia inga. Le foi nga ave ele fe au le aposkolo pekeru, lua pekeru nga e lua longa fai upo e lua sifuru lu suma lua. Fa apei o le uli wo koe foi longa lava pua inga ile marengei maripua anga fa ka ele inga wo koe foi e ka afili ile parapala. Ka ngaka o le anga sala e fia ele ilosa na mo e ule oki. A ori ka ngaka i longa di liu ile tua masala mo ile tua e o ile ola e fa avavau. O kare maka ukia. Fa mai leo le wha makalanga le whai upo sufa. A wa a whaina o mita ia te ia i se mea ona outou o te le mai. Ai pei ona moni o upu umana mātou tau tala tuai ia te outou e wha apea fo i lo mātou mita ia tito. Ua hiu ina wha maoni lea. O le saua tito o se koe recover le popole o Paulo. O se koe wha mangaku o se aulo le leia Paulo. Leua sau e koe wha mangaku mai ma koe a mai le kali o langa kusi. E ui o ngā lama kua la we mamisia mai pea o kākou. Pea o whaka ka inga le kua o leo lo ki uke ngea fiafi sunga le makua kaulang. Whai ngā kāki ngā leo. Ke o aia Paulo ia whamai Paulo. Ave ese ne ngei oki. Ese ne ngei ipu. Makua whai ngā kāri ngei ipu. O ise me whai ngala vea i me kia uri kingo ringe yoki. Muka anga o mea uma. Ai a e whai kaula le roma ngai varu whai upe koru varu mare koru iwa pe a mausa o vango. Wha mai wha makala ngā le atua. Wawa o loa e le mawhaia e le oki. Le maua lunga le lo loko me nge o ngā pōma mea kalipo se isi me lunga ringe i whunga ele. O ngā ku ese inga i kākou mai lea lofa whau lai o lea kua. Lea lofa multiply o lea tua. E whangoa ngō oe ai multiply e le tua lo ngā lofa whaula i le uma. Whamailan whai upo suma lima. Ua tili ai ona muti vale o lo ngā lofa ia te otou. I lona mana tua o le ana o tou uma. Ina ua ta lia o ia e otou. Male matau male ngatete. Mita o Paulo. I le tari le leia o tito sa iai whaatasi. Mata ngata whaatu o tua i Korinito. Lea lako sau tito mo moli mai le tala. O se tala le lei i fofonga po ta linga o le whaife au o Paulo. Matua mata ngō fie. Le whai mai le whai po suma lima ua tili ai ona muti vale o lona lofa ia te o tau. Lea ua wha matala atu e Paulo. Lea lofa muti vale o tito. Ua misia fo i la tau male maftanga. I lona mana tua o le ana o tau uma.
Le upu leo le ana lo famtalaina tu spa ia fa peretani o le obedient. Ana o le obedient. O le yalo lofa o tangata. I le au na le atua. Ina ua talia o ia e o tou male matau. Wala tau talia male matau po le fia le ana o famtalaina. Ma nei e upu na tolu e tau fa ipasuma lima. Ana obedient matau feel o le fia ia male upu muri na iai. Male ngatete trembling o le ngatete le o le fefi. A o le ava male nau i le atua male maftanga. O le maftanga o le fifa mamulu a au mamana o le atua. Usila lau fa fonga le fai upu muri o le tatou fa soa tatou iona i tūra fai. O lea, o te oli ai, ina ua o whaatua ia te o tau i mea uma. Amen. Upo le tusi la le ua toi mo moli atu ai, le isi whaalumanga a noa o se whaalumanga susua, o se whaalumanga whaaleanganga matua vela lelei, i le tau mafa whaaleanganga ata ngata o lo misia. E ui o lewa iai Makedonia, ai le ngalo ta ngata o le atua i laufanua o konito. O lea, o te oli ai, ina ua o whaatua ia te o tau i mea uma. Upu lea o le oli. Rejoice. Le ti ofo na avele, fe aule a Paulo ia Efeso, tangata Efeso. Rejoice in the Lord. Oh, always rejoice in the Lord. Fama ia o tau oli i lea, li i lea unoa. Rejoice in the Lord always. And I will say again, rejoice. E ese la male upu leo le faithful. E lua upu fa peretani, le tu fa atas. O le faith, o le pa ia i le fa sa moa, ma le full, o le tumu. Lona winga, e mana o mia, lo tato rejoice i le atua i le ngatai tumu. Oli e tumu i le atua. A ia tato fa atua e tumu i le atua. Fa mai ia le salamo le lusuma le tolu a ta vita. Tau masua la wipu. Ua tau masua la wipu. Ia le au whaafonga le netu la fiafi. Ta talo o langona ina pea male lenga le au whaingaruenga. Fata whaitaulanga i le maalama wa mo watu o le sapati. Le fo ua abatu na o sina mātou wha o popo. Lai titi i oso e te tauna tātou fo lawa i le whai unga. O le nei masino i ulailo na vaiaso muri. Ai a e le talia ama o le talia. A wha ngalo ama ngalo ia te au. O se whai ngā malanga. Tātou te wha vai. Ma tātou furi tua i le na mua ia lofa mai. E pei o le tātou wha soa i le netu la fiafi. Ma le urutala o le tātou porkalame. O le toe wha ola le rua ia lofa. A inga ma wo pele sa moi ta wha fio le laulangi. Pa angane nei po i porkalame o le toe wha ola le rua ia lofa. A ia isi alofa e te tauna tātou mana tua pea. O le alofa o le na urua i alofa mai mo i tātou. Le unconditional love o le tua. Na whaalia i lona lava alo pele to tasi. Ina ia le mai mause so i fua mawhano. I le paafi ma le te ioi whaavavau. A ia tātou iai uma i lona malo e whaavavau. Anga le leile tua i whaiva. Ma fe awole nei vai aso na ia tātou whanau ia o aonga, tāpua inga na ia tātou tua a mātu tua, le au whaingarunga tutofia le tua, o e fo ua pinisiona malo loma i e kālesia, o nore soifua matua, nisi fo lo whea ngaima, ne tau lia o le whala o taua sa tani, o le mawhai au na whaua wina le ngaruenga, tono maota mawhale mai ese, te tau na ia iai le ase singa le tua, whamanu ia fo i le tua, ia i le malosi o ainga nuu, ia umanga, matamaitai, ia e maise fo na ia tātou whanau, whamanu ia le atua le tātou maftanga le netu la fiafi, la se upu alape, ia e matua atu ina. Wa tele atu foi, le tautou wha, ma le moe wha le atua, ia e maangalo le wha tau wa, ia tumu pea, ma ia osa, lo oso wha le anganga, ia le angai e le o moe, e le o malo lo fo i satan, wha ato i lalo i tātou. Tātou au taua le atua, au taua le manumalo, pe ona manumalo ke viso, tātou te ola, manu malo ai. Tātou whai u le taro. Io elo mātou ta mai le langi. Toi wha ola, le urua ia lofa o lau fio. Ai le umalava lo wa lofa mo le tangata. O le o ngātou tonu e au auna iai mea uma o lau fōwhanga. O na te talo lea,
pa i atu i loto o lo nuti mo moia i whaanoanoanga, ma awala ma mafuanga ese, mai se o mafutanga tala le oti. Nisi fo wa mai li poti o fo mai o whaitau i tūla, le ola o totoe, ai whaatu tua pea, o le oti, wana o se malo longa i se taimia le umi. Toi whaangua i le tai au le manu malo, le tai au le toi tutu, le tai au whaulu, e fio mai a Yesu. Ia ta ma, whaamanuia o tangata sa moi ta whae fio lau. Nisi fo o iai, mai onga, mai whaungi umi, mai tu mau, niso whataunga ina e te moni. O lau upu o lau suafa Yesu e tulia i satani. O kerisiano o lo le utu vale toto. O na masaa pea o le hita o satani i lau suafa Yesu. Le atua o soifua lava pea ma lau tuspa ua. Lau tuspa ia. Ia a vea pea lo lato ufatu utua. Ina ia sala lau atiri lau fina ngalo ma lau amia tonu. Vave o na so o lau tala lelei ai e fio mai. Whaamanuia le whaafongafonga au tangata. Whaamanuia e sauni atu i malo longo ni neia fiafi. O lo mātou talo lea. Whaatasi male ano noa i ta mama le te reo lenga matalo rilo. Whaia pēa lo fina ngalo. Ai awalo mātou whaatawanau. Tu mau mai ta mai o mātou lungo malawa le alofa tu noa lau fio. Le fi le mo Yesu Keriso. Ato ai ta mama male maftanga mafina whana malo nganga sa. Nei e o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Oh
Pe mata e talia se pok mani ole pakasa yo sale mo fo mai America Samoa pa mai to e tato por climate to Paulo la le wa ye lopa tpene na sunga to ina to la man foto fa no pe vo sunga to ina ya to fa ba pepe mori fa malo ma fa tai mori po ya tu lungo ala pui le ni malo longa nei po mori so i fo so for me mano le tro fe la for le mas po tasi le minute ona tano le tula iba tau tu le radio Samoa so lima iba tonu amo tonu manuia la vale ta po ingal mano le tunu ma se lo pa so ngal nei po la sala so los po lu nai lu o lu lima ma no pane ya mesfo i la tonu la ba sa uninga le taiao ma ne le piafi ya le nganga pa malo se malo ta tro tai me le faingo fia no fia ngai o ta tau ma le manu lu ta lo fatu ma fa ta lo fatu ma lo fatu tu asina sina ta no fai ya au lo fa le malana fa mano longa fa ma fa nai o to fia ngai ta tau ma le manu lu to no ne tru le to le no ya le file mo le ni mo to la mana ya lo fa nau la finga lo pa ia ne tua pena ino la ngo ne asa le upole ola sulu yo ta tau vai lama yo tātou wala, tātou pia ta lio ta yala sili lea, ilo tō soi fuamo tātou wala whāne nganga. No lama le mano le tunu, pa fonga mai, he me soa tunu, a mamao lofa tene atu, la tō nungo le ala, te lama pa manatu pēr le tautua le radio Samoa, awal wha ngā inga le tātou telefonia le sa tununga, tu alano lama mo le saonga le mo tātou uma lama o le wha manatu, ni ole anga ia tu mo to malawa se pa te mo to malawa tani lau telefoni ta o le mo le pa sia mo ni ia me so tanga I manino I lungo le ala I pa I lo ia le ia se si lungo tu la pono malanga nga pa no alo ta to lam le tu la iva to tu le radio Samoa so lima iva to wa mo le o ta pe mai pa statiti sa pe mo le pa to ya tani ta to proclame ma no le moni se mai la pa ponga Samoa Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai Ola your holy mighty name. Hallelujah, hallelujah. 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 Mātou te whawhetaia. Ma whawhetaia loa lofa tūnoa tama. Amen. Mātou te whawhetaia ma vi ia. Lo wanga le leita ma. Praise God. Lo whamhaoni. Amen. La wamia tonu. Lo sili esita ma. Hallelujah. Tu te whawhetaia lea unua tamama i o mātou loto. Whawhetaia laua fio le ne yaso. I mea uma au taimi uma. Nā le whawhtai ma le whamaulalo mātou loto tama. Amen. Whawhtai lau fio no nefu ia fiafi un whiuna. Au lia mai ma
ua wina le nei pol kalame o le avanoa o le whaitotoa. Nei tāpena ina mo si o mantu atunu pele o Samoa. Amen. Whaaftai te le ata mai lawa fio ono o lou. Manato mai. Praise God. Lau whaalatanga ato ato woman whatonu ilunga o le Sancho. Hallelujah. Whaaftai la upolo ola o lo ngā lua tama. E le fo I fua e whaavavau I so se teimi e tau alanga ina, e awa uina I au le ola ina fo I tama. Hallelujah. Whaafitai. Tu whaaftai alo nganga pa I o le whesosoan sili. O le whaia o ngā sili tama. Whaamau whailonga ina I lau whanau mo lau fio. Ati alo mantu whatawa. I ume umai ati ai. Anga le leiso se Samoa le whaafofonga nefi a fitama. E te sida fia le tangata malona loto. Praise God. Whaafila isi mana onga, whaamalia isi ngalala, whaasaloto isi loto o mafatia. Sitia ni avenga ngau sia ni amo I le mana o lau upu le nea fiafia o whengau yo ia ilo wanganga pa ia. Whaangaina I leo la whatauwa. I ume umai lovi inga tama. Praise God. I ume umai lovi inga. Maro pui pui e matu umai ua aolofa. Tumau ia te olevi inga neima so uma. Thank you so much, Father. Amen, amen. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Amen. Father. Ia vi ele ile ne fo I tu la le afiafi. Hallelujah. Ia mawhaftai le atua I le au noa I mea malava ia whapena ona atu atu le au whatalofa e whawheloa I atu ma o whalofa atu le tātou polkalami e manu malo le upumoni. Le ne fo ia fiafi isi o tātou atu no pele o Samoa. Whawheloa I atu ai ma whatalofa atu mai lava I whawheanga inga mo lātou whaitua ia tamama tina mātua se ia o lava ialo ma whanau whatalofa atu. Whatalofa atu foi, tātou viewers I lunga Facebook, YouTube, ia o whea lava lo au atu ai le tautua le nei ala leo, whatalofa atu. Whatalofa atu foi so se tasi lo whapena ona, no whatapua ai mano whatalo a wale nei polkalami. Whaonga ina lau au na whatau wa o titi salpia. Whatalofa atu. Whatalofa atu fo leo au na ia taito. Ia leo matu to ngā lua nea fiafi malo lava lo tele. Whamanu ia tele le tue lau sunga ma le ainga. Ia whatalofa atu fo leo uso le nea fiafi. Tautono lo tapuai mai. Australia, Samoa, ia mai se New Zealand. Amen. Whatalofa atu malo le ngā lulue. Malo le ula whatutua I le atua. Amen. Ia le mwhai lava o na ngalo nisi fo lo whapena o na fisosoani tātou por kalami o whea lava le vaenga lo wau lo fisosoani. Lima fisosoani e whatalofa atu whamanu e tele le atua. La sile o sau whatalofa le nea fiafi. Ia le sunga ia titi sale peo le avea maa whea awa le atua le nea fiafi. Ia wana o se au au na whatau waa lau sunga. Ia, awa, whamaoni lava le atua. Le whiwhilia ma Sofia lo tangata whatau waa. Tau alanga ina le upa le atua. Whamanu ia tele le atua I lau sunga ia mai se le fisosoani sili o langanga pa ia. E fisosoani ia te oi. Mawai pele malo si whale anganga tau alanga le upa le atua. Whamanu ia tele le atua. Ia e mai se fo ile whafonga anga si o tātou atu no pele o Samoa. Ile nei fo ia fiafi. Vi ia le atua. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Vialeri. Lema fai. Lema fai. Lema fai o na lanu. Le lofa. Le siri ese o le whamaoni o le tua. Amen. Ia ongi upua le tangata a mai dia. Amen. Ja, talofa fo le ne fiafi. Praise God. Na ufa le ta fa talofa mo ta fa feilo I sa tu. Isho tanto watu no bello Samoa. Ah. Yaleli. Hallelujah. Amen. Tata wa mo no mea. Hallelujah. Ya te ia. Ah. Le fa fitai o le fa manu o le fa ni nenga. O le me fo ua moti no ali mai dia.
Praise God. Tala tus pa ia pe tātou te vivi, pe tātou te lewhia vivi, pe whakanga vivi, pe awha viinga. Leo, mahalo lo le viinga, i luma o le no whali i o le tu. Amen. So o se awanoa, e kelenga whaingoa e tangata o le awanoa wha auro. O se awanoa e le to e maua foi. Pe a ona tapuni. Le awanoa le tātou te maua sa moa, e lo le awanoa foi le ngau lo manga vai tu tonu ma nawa i whafo. Ai o le awanoa e wha sao ai lo loto ma ai a taulatu ia te ia ma e whawheta ia te ia o lena mo ia lofa mai. Ia matante o le tu sa ai ma lona lava fina ngalo lofa. Lona fina ngalo fasino. Ia leli. Ia o le fina ngalo te tala o le tua. Ia ma whai o na whatau nua iau tāpenanga. Lau tāpenanga na iai. Ia sila le tua lo loto. E se to se tāpenanga mo le tua, ia po se tāpenanga na ta ua il suafa o le tua. Ia e leila se melilo, i le sila whanga a le tua soifua. Whatalo whatu le nganga whalalo, sa moa le tunu pele i ona vaenga sese na ua. Mai an whatalo wha ia siau pele. Ia le li tolu fitu tasirima i watolu numero mwhaina e walau mai ai. Ia ono whatapena fo i le sunga le awao ia taito. Ia mawhaina, mantu ngalu e tu ma. Mo tune tulanga whaasoa, mai le tantu lainga pe Mua lewa no, via le ri. Praise the Lord, o le mea ua mauti noa, o le mtua, o le tele i o mea te taunu wha maalam na maina. Fiso soani le soifua, ngalua le soifua au auna o tātou tangata i le tua. Sa moa ia o lewa. E leisi sa moa soifua ma le teimine i na ola le teimi whakua o kulikale lei. So ua, whawhetaia i le tua ai o le mea ua mauti noa, o le tala tuspa ia. O le fina ngalo le tua ia whaolaina tangata uma, ma ia i loa le lei le upumoni. Amen. Ia le li, e tāua, lou malamalama, i le upu le tua. Ai siri atu na tāua, le whaolaina o lou nganga. Siri atu na tāua, lou malamalama, ia Yesu, le mafu angana leina maliu, o le polkalame le tua, ina ia whapena ona, tanto wanga ia te ia le li. Hallelujah. Nau te tala tu tanto wanoa. So se vaenga lupa le tua te mana mia i le so swani. Me sio na vaenga o se o onga e te tau ona o wina pe ma malo sia e ola i tanto o e ola i lalo le lo fatu no on le tua ia pe le ai. Ia le li. O le tau ia. Amen. Tau. Praise the Lord. Le whamanatu pele tātou pul kalame, sa moana tunu pele, leo se pul kalame o se tala ingo se lotu. Ele tu fo e sa po se sia lotu, po se lotu ele o nga tasi malupo le tua, so se lotu we are praying for you guys. Amen. Hallelujah. Ia o ai lava lale, o whea lava le mafutanga, se kalesia, le tino kebiso, ola le upumoni, we are also praying for you guys. Leo se tala ingo se lotu, so se mea, Iesi sa moa e lofa i le tua, tātou te whatau waa. Tātou te vai tau mawhai. Tātou te ola ma le mauti noa, tātou te whetalo talo ai. Ia le ri. Hallelujah. Ai, o le mea ua mauti noa, e te tau ana, taulai le upo le tua me tātou te whaia. Tātou wa ona. O lo iaia, lapata inga tuspa ia mai tele ma, e tele vaenga e aona, so swani ia sa moa. Nau talo mai am tele titi ia, e lo lokul mako fu ia inga, ia ilonga i Samueli, ia ialo na se senga te walanga pelanga, ese ale mengol tangata lotu. Ese le tangata, ua whaamau lalo lona lotu, o ia longona lava lona whata waa, o ia longona, o ia al tangata leanga mal wha le tonu, ia ma whape atu i le tua, whawhetai ia, mangalo lo tangata lo, uola le nei, whawhetai ia, o fai taula upu o fa longo i upu ele ia se tali wana o Yesu Keriso na fa santa roina lo ola le nei fe so ani mai i lo langa au na le savalinga. Praise the Lord, praise the Lord. Ona matua i vala i singi meanga e rua sa moa awane i confuse ai ka kou ese le mengo le tangata lotu ese le mengo o le tangata ua faa o laina pe ua fa nau fo wina via le li
tau tinonga ma le tau alanga le apostolo le ipu filfilia mo Samoa, na o molitino ia iutaia whaatasi ma Samoa. Via leli. Praise the Lord. Wa ufa ingoina ma utu elo po Samoa le wingon tala nenta u ainu ese i o tātou i lalo le taito nu ese. Na o molitino ia iutaia whaatasi ma eleni po nu ese po Samoa. Le mata upu ile salamo male whaatua ia Yesu Keriso. Amen. Via leli. Ya tal noa tu nefiafi. This is one of the reason. E a laina na pise ia le mausali e soi fua whaatua le tō tele ali mai dia. O se tasi leo mafuanga ai o se mafuanga fo i o ngonga tele. Pe a oso tātou oso ke i alfafa le whaatua ai tele i salamo. Moni mai lo loto i luma o le tua. Via leli. Ele na o le apostolo nto o langa ina le mele na. Na ofo le temi o Yesu na ia o ofo le mele na. Praise the Lord. Praise God. O le salamo ma le taritonu po le whaatua i le tua soifua. Hallelujah. Ele temi tala no me le tusi pa ia si mai tau o le whaatua most of the time ia o le awa o ngā Yesu e awa o i tangata Israelu wa lato i loa le tua. O le wana lato muri le tua mau si whea ngai ngau lato au ngata mama le tua e o me uma. So na le whamanatu la ia Yesu so le ia mna mia tau whaatua ia te ia le na ia o tatou ia a fuailu po le tua ia sau noa tantou ma le tua. Au noa ma se wha moe, au noa ma whea ngai ngā Israelu ma le tua, au noa. Sa moa i ta ua fwoi tantou al whanaunga a le to sa, no u ese wha pau. E makuai, e ke le lo fwoi pe o ngatasi pe whikau i leo po le mamau, le mea sa tātou iai, male fina ngalo o le tua soifua ai wha whetaya i le li i mo le maulutus pa ia, o e sa va mamau. Ua wha lata ina mai, ona o le toto o Yesu Keriso, o le whaintala le mea. E pepese le to tele le toto o Yesu, ma le maliwa Yesu, ala fui koe sa mala le lea to toa o le maliwa Yesu, ia lato wa onga ma me latu te awa wina ma talitonuina. Let me say that again. O le whano noanga, ia malele manuia, ia pe whaanga ialup tu sa, o male se sele iai, o le pepese ia Yesu, pepese na maliu Yesu, la unga na maliu Yesu, at the same time, o lai koe sa mala le maliu o Yesu, ia latu wa onga o lo wa wina. Amen. Whaingata na le mea. Ia e whaingata i le tūranga i lo le talia ma lo le fiusika ai. Ai le mawhai anga ngungu al pol kalame. Praise God. Amen. Hallelujah. E whaingata i lo manatu i lo whalongata, nanga tala tuspo ia. O le nganga le o lo nga lue ma kwa inga lua le nganga o le nganga o sa kangi po le nganga o poli uri i e o whaalongo te tā. O le mena mana o mieri salamo o le tangata. Acknowledge o ka kou o tangata whatawa o tāntua o tangata leanga o tāntua o tangata. Le alko inga kialua i rumo le tua e kau i ilo tangata whatawa malo o tangata whatawa. I le vale o oima le tua. Ia ma e tala nohantu i le tua o au le nei. O wola le nei. Hallelujah. O foi nei e tala noa foi le kau se e oso le mongi le me, se longa ua. Via leli. Au na matua i au rumo le tua lo loto. Yeah. Praise the Lord. Tala na tuspa ia. That's one e falongo ai na ia. Nangu na yoi. That's one e talia ai na fisosoani ia te oi. E le liu le tua na wana nafi, o le so, e o i le whaavavau Samoa. Hallelujah. Tanoa antu le fiafi le lofo le tua. Se tua ina lofa se tamai na whaamaoni. O la ua so swani so se Samoa. So se Samoa te manatu lo o te manatu o le tau lotu lea o oe lea o eke pilaungi lea e ka le sia. Ia, wa lava mata toele na e whailoa ia te oe ele I whaolaina oe. Wa lava le nai whailoa ia te oe o nei tu Yesu I fafo I lou o langa. Peke ika le ave whiau e le ngungu le ave whiau. Antio le lofo le tua pe a whamaulalo I lo loto. Antio le pupula o mata.
Ma e malama i le tāua o le whiau o lo tau alanga ina. E leo si tala inga o si tapua inga. E leo si tala inga o se lotu. O le tala inga o le mena tupu. I lunga o le sa tauro. O Yesu, e lei se angasala, e lei se pepelo, i ona fafonga, e nei e tau aveina o tātou whale tonu. Aleluia. Wala! Ia se malosi ni aso tutoe. Ia o le whiauri na e lema whai ona. Ia e lema whai o linga suia. E ma whai ngā adjust aku i le kauwaso ngai kauwaso al kogele. We can adjust to that. E ma whai ngā adjust aku i le o le alawa le kua i ngā level la yel to tele. Ai le ma whai e la o nā awa o ai e se le lofa o le tua ai sa o le mea ngai kau whapipi ai. No. Hallelujah. E le ma whai. Hallelujah. We can adjust i le sesenga o te nganta, le sesenga o level. Yeah, at the end of the day, wana o Yesu ana whaasata roina o le talina o tangata soifua ma Samoa. E te whaafafonga le telo temi le fwela tue whaalongo ne fiafia o ta ua le fui whaamtalanga. Tau tino ngā Paulo. Tau tino ngā Paulo ali mai dia. So le mkau kia ali. Amen. E mele te maa loso le ua la pisi me ye ua. Ua pupula mata le tangata. Pupula mata le tangata o le tua. So le po le tangata. Ua lewa ngā ua ngai le tua. Ia sa le malam lai mela sa whai mamua. Manga kua lai le ia le ilo ele aizoli. Na sa tu fo Yesu i whafo ilo no langa. Hallelujah. Ale mana ia la ina ua langona le tangata le wala ua le tua. Anga fesidi ya oi oi. Sauli kali. Koe fesidi loa ya. Ole alme ke mga uke whaia. Sauli kali. Ya. Maka ukia la le lofa na o le tua. Praise the Lord. Praise God. Ya ono le polkalame le tua. Ole wala aua le tua pe fui ona. Manatu se tasi fo yo ko inga masole le tua ai. O whalongo le kangaka ngā mo kwa le hanga le kangaka ngā. E whekule po le tua. Hei, alu. Alu ngalo walwai ka kalo e. Whae o lima le kama e. Le kama ngā ua o whiriwhiria e. Ma mo ria le whina ngalo le tua. Maka ukia. Ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Ia e le uri riula o ana nafi. O le sohe o le whapapa. Ua le wala na marius ko inga nga. Nga lua le tua sa wha ngai nei lona soifua. Ia e o mai lava le ni yaso mani yaso tutoe fo o mātou. Wola le ngate i mātou ma so se Samoa. O lo ola i lopu moni. E le ngate o le whaaftei tele i le tua i lo nā lofa tu noa. Le whaola tanga a toa woman ta pena i lungo sa tau. Le fia ke le fo inga ngisi o tātou tangata. Mai longa winga la le wakangal fasi o kanga. Wakangal muri lua kangal. Ia ono le whainga tā. E le te tala loto o tau i le tua. Let me say that again and again. E le isala mo mongi haka kou makalia Yesu yo kou wolanga. And that's why. Amen. Be very careful langa yele mengo le Yesu ese. E yele mengo le tala le ese, yele mengo le nganga ese. E ke malam lama lo le Yesu le ngfasa taruina. Hallelujah. O le aenga ngana peifu o nga ngana. O le apostolo Paulo. Ia pe tena ngana foi ma e tau tala peifu o na tala no atu. Ne si tala inga lau se lotu. Ale tala inga le mena tupu i lungo le santauru. Ole nganga whaftaina i le tua. Praise the Lord. So se Samoa lava. Tala no pe ia tatu Samoa. Na o te tala ka kola inga e hawhai a ngā fua pe ia ona whaasoa e ke le mga oi koe i ise mea. Ia manga i furi nga. Ia alo te tala pe lava noa for those. E mana o mia le whesoa soani. Via le li. So se Samoa si whaafonga lea si me le la tala mali atu. A fai wai whaafonga, a fai wai sila fia, vi ia le tua, tau fi mau, a fai ele ai, i whaalongo whalelei, So se te ngata soifua. Hallelujah. O le teimia e salamo moni el te ngata ma whaatua ia Yesu Keriso, o lena maliu. Yesu o lena maliu, e tele sua fo Yesu, e tele fo i whalupenga o le tua soifua. Ai o le wingo tala, o le Yesu le lena momoli me l'apostolo filfilia. Yesu na faa sa taroina e lilifa umala i ngā mea uma. E ifo iai mea uma a waonga uma l'kuspa ia. Yesu le na. O i tātou la ia whemai longa winga uwha kangala le a le whasi o kangaka le muri lua le a. O le mena en tupu o le whaingatana la ngaitele i sala momoni a matalia Yesu lo wolanga. Pe ua levanga i loku po oifu el whaife au. Let me say that again. O le mena nai tupu ia te oe. You need Jesus. E te mana o mia Yesu Keriso na faa sa taroina. Te talo i le tua i whapapulaina o tō manta. Wha le nganga. Bia le ri.
So se sa mo lava salamo moni matalia Yesu no langa. Then you will become, o le tangata ua whana fawina, po le tangata ua ta ua, you will become a believer, a true believer of the Lord. Mo ta whana wina I tātou, o le ekalesia, o le lafu mamoe, o le whale o whai o le tua. E avela o e matangata o le tua, ina ua e salamo moni matalia Yesu Keriso, then, o nā whaamtua mawhai o na e tau tino pe te tā ua foi pe te mori mawina I tangata, pe te mori mawina mai lo loto. Le mori mau ai le apostolo filfilia. E le aise mea oile langi, lalo ifo le nei lalo langi, e mawhai o na whaate e sina mai I tātou, mai le alofa tu noa sidi ese o le tua, o loo ia Yesu Keriso lo tātou wali. There is nothing, e mawhaina toi ave sea oi, se whawhafo ngā whamolmole ia malamalama ma ia fsoswani fo ia te oe, ina ia e loa ai ngā luenga whaia inga sakangi laila kuwha, se tō telo tangata ona ole le malamalama. Le tangata le nā, ua salamo moni, ma whaatua tua I le tua, e ila temi tātou te sasi ai. E le keimi kako ke le makala ingi kako me whai, poni upe whai, poni mana tunatunga, o le tātou te le tino. E le ma whaia mea nā, o nā vesea oe mai le lofa tu no le tua. E le mawhai e se mea o mea nā, le tangata le, kawhi mai whamanamole, o le tangata le ua tomua tu I le tala noa mua, o le tangata ua salamo moni mawhaatua tua I le li. Even though I e maua tuspa ia, ona wa ia tātou o ia, mea ua folofolo ina mai po ia, upu ua folofolo ina mai, ia tātou whaamamaina o tātou, I mea umalanga ile tino whatasi malanganga ia whātou ina lo tātou whapaia ina I le matau I le tua. Of course, o onga na whaalongo whamanamole, ona o le taua e whaaleanganga, e mana o mia lalo tātou wola I le olanga nā, o la whamamaina ma lo la whapaiaina, ai le o le olanga lea, wa laina matala le whaitotoa e te uru whale ai. I le malo le tua, o Yesu na te talaina le whaitotoa na mo oe, mo so se tangata soifua I so se ngangana I so se lanu, e le o sou le lei. O le tua lava ilo nā lofa, nā fua ina matala leva noa. Ai o le awa onga le tusipa ia tātou wola whamamaina maha, o la whapaiaina pēa, e lea unoa, lua me taua, Samoa, lua, amene, mua. Ina ia vi ia pele tua I tātou olanga. Ina ia vi ia pele tua I me tātou te whaia. Ina ia vi ia pele tua I au fuafuanga whai o upo ti tau tala ai. O whai unga, ia vi ia pele tua. Aisea, langa mawhai ana a veo o le tangata ua ta ua o le tangata o le tua o le atali ima la fini o le tua. E le vi ia le tua I me kako ke whai ngisio kaimi. That's one of the reason po se mafuanga ta ua le alaina awa malituspa ia. Tātou te tauina pela le taua, ua umana taua Yesu le taua, ua umana lau le iunga, manu maloa ia I whawawau. Lala mea lea leina tu e tau pe tātou le taua pe a whai, ua umana tau e Yesu. Le se senga na mea I e whafonga le matutoa. Ua umana taua Yesu le taua, le ua kako uru whale ai. Maua I le avanoa. So se tangata o loo mawhai o na manawa I tonu ma manawa I whafo. E whai ai se whitwhiringa tonu, se whitwhiringa poto, mo le tua manu o mawhai o na maua le avanoa. Manua o mawhai o na maua o ia. Pe ona mol mautus pa ia sa ili I le tua, manu o mawhai o na maua o ia. O le tāua le mele o tala mali atu le nefiafi. So swani a tātou, le tangata fuile o laua, bo ui mai la walana, wa mua isala mo moni aluna loto mawhatu tua ile li, ia alele o malama ke le langa, le fui kasi ia kolisi awali, a e manguia e kewe, e le whamaongi ngi kai awa, e oki kewe alungi se ori. E pepelo na wa onga, si whafonga le si whamamalama le leile mea ongi ngefu, whaia satani tātou te lewa lea iau tong fiti whaina, in Jesus name. Ai tā ualo tātou malamalama, ina ia e malamalama po whea kongu wale ke iai, o ai kongu kangaka lea e whakakau ele upu lea, e le aise meo, le langi, lalo ifo nei lalo langi, mwhaina vesea oe, even tau peke koe sasi pe koe se whalongo le whamalmole, ia maleta ngata, o la lava e pesia malmangaku le kongo le whalu, ka ngai umangi o se ori e kofu ai, se whafonga le matutoa, vi ia le li, for those, e le ai, le tangata ua, salamo moni, mai lona loto, ma whaatua tua, ia Yesu, o le ata vai o le salamo, o le acknowledge le kangaka mal whapeifo, o a wal tangata ang sala. Amen. O a wal tangata ang sala mal whatawa. Ne polonga sa iai tamhau, a wal tangata sa lea mana ia oe. Sa o whaifai a te oe pe sa o
e ala ia o mea na whai, ma winga na whai, ma upu na whai, ma mana na tunga. Whataua lai le upo le tua, le tūlanga o le salamo, ina ia e whailoi le tua, au noa ma oi, ta lofa ia tia, le tua. Au noa ma oi tia apa mai la vea ia, o te le ma whaia na o whaia, na wau. Poto le tua, nanga ama whainga e whaia nga oi, ia ua kalo whai le tua, e loa ia le tua, ia uka whailau kalangoma u mawhauwhaunga, ia ai, oso e foi lunga si mengal mai langa o mako langa o ki ko anga ka kalo ko anga ki anga pongi ki ko anga e faile me male me of course ya nga ai fa pipi ia il fa o tanga anto tolo o umana fa tonu be very careful e o manga wa e se le fa va wa ja wa e se foi la le tal tonunga le ya joy pe se ia kele o manlie lo loto ile ato toanga o le fa o tanga lea o le la alua afe tau sanga jalu o na fa tau nuu ilunga o le sa tau so swangi foi mola fia kausi kula fongo si fa fongo le matutoa those ele ngata lea tantou ia kongo loku pentekoso pepese ia Yesu ale foi awa foi si mema kasu e ka kuku pe si mia si fa longo le fa mole praise the Lord for those tangata le usala momoni sa mola tunu pere ele o loto angama mai fa pe ia ko anga langa le fa mangalo ia ke o le sao le langi lo ko le fa mangalo si fa longo le mal to ai malama i le tua malona lo fatunua nothing ele pepelo le tua fa mai ele se me ave se o ia mangu ele mfai no tau le tatu malama i le upu a le tua amen le se me o le tangata e fa tau ina upu le tangata ua sala momoni ma fa tua Ya Yesu Keriso. Along the way, your journey, throughout, ona, e mana mia tupulo na ngā lala o ile upua le tua. Tina unau I me fia ile tua, me vi ile tua, o lesi me o le atupu fo ia teo, o le atupulo o lofo I tangata la fo I te waso. Na fo I polonga I ngaluenga whaia inga satani. E kupo ilo walofa. Kiki an ke me kiki nga e ngol soi fonga nge yo le lava ka ko kiki ngo al telo temi e tupulo wo lo fight nga taisha you need to see people how pay ona sila mai o le tua I tangata amen ia au sia o le level na e wi lava le kukusa ka ko mo le tua e mamao ama maulunga le tua le winga fam talanga ia kukusa ia malama pe o sila o le tua le lalo langi e ino le tua ile anga sala ai lofa fa maoni le tua I le tangata anga sala. Amen. Let me say that again. Ino le tua le anga sala. O le matua alofa o le tua le tangata anga sala. Fa pe ina I loa le natala. Fa pe ia li titina e mamla mga mea. Lea o le alua fe tausanga talu ona fa taunu na fia mai lava o ia toi osi le whenga inga le na. A fia mai o ia tau ave o tātou tinga, tau ave o tātou whanonoanga, tau ave o tātou leanga. Ma tutu I lungo le santaulu. Te tala mai lomo na ao ia te oi ma uso stangata soi fua. Hallelujah. Praise the Lord. Ale tiofe meritala tuspa ia. So se tasi e sau ia te ia, nante le tulia o ia I fafo. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. So ona o le tangata tonu ale na e whate tau I le upule na. O ia fona na mwhaina tau tino le upule tau e le muamua le koronitom tau pasu lima le whaipua e lima valu O le neia alu le tau whamalo si ngaluenga le lima le leo noa ina wa tātou loa e leo se me wha leo ngalo tātou tau tinga I le li. Those o e wa salamu moni ma wha tua ya Yesu Keriso le na wha roina. A whai o le kangaka ke ko anga le loku, ke fie le loku, e le misi sau loku, e ke le salamu moni ma talia Yesu Keriso lo langa, e leo se upu malia lo lotu. E mwhainga ko tinga le maunga, e le oi, e le mo oi. Soswani ate oi. E leo se upu e ke ika I le mele kalangoku. O le tala noa tu le alofa e tau. Soswani ate oi ne e malama lama. Ia au na I le ma fatu putele ina lo nau I le tu ala we au na e tu sama le upu ona e ele pui ngau tanto o mo kwa makau kia o le mele ngo le ma ele nga a le tachau o le tu I le malosi alu vale kasi I mau al kuspa ia o ilunga vai o mau al kuspa ia lo fam kala inga nisi to tele a le o tenga teuma tau o le tatu malama ha
E le mawhai. E le pepelo le tua. Amen. Of course, e mwhainga pepelo le tangata. E le pepelo le tua Samoa. Praise God. Lo po Yesu na lafo. E uia ele maliu Yesu le temi na lafo ai. Au le upuna na lafo e o mel temi na o la lava ola. O lo ngalue fe mai ya. O au ma moe e whalongo i lantou. I lo leo o le pito lantantou. Whalongo. Wa o iloa i lantou. Ua lato muli mai fo i a jau. I lenga te whalongo. Ai koe muli fo i a Yesu mo nala. Amen. Vi ia leli. Praise the Lord. Na whalongo ama muli. Saulo male. Oka o kai soli. Beautiful la. E le whano e o i le whavavau. Fua i le ola e whavavau. E le ai sesi e mawhaina whaoa mai a awa lofa o le tua soifua. Amen. Wow. Praise God. E taua lalo malama mai. Le tino keriso. Tino keriso. Le ka le sia na whatawina le toto o Yesu keriso. Taua lo tato mamla mai. Au ni whase se ina tato e satani. Si ka mai mea ki sase inga pe se ile wa o la akiuti lai lo loko mai o anga pe la e vai e ma E le ma vai e so e se whale kongu po se sasi o na avesea lo o lofa. Pe avesea le lofa o le tua ia te o ina wha tau ai oi le tau. E le ma vai. Te ka awhi mai whamalmole Nothing. Ai te fesili oe, i ate oe, i lumo le tua, mai le amatanga o lau savalinga, na e mua i salamo, mai lo loto we langona lava lo fatau va amalo fa le tonu mai salamo mai fa pe tu Yesu lo wola le nei lo wolanga le nei fa fatai wo malama nei ngalua me lu nganga pa ia la upu na e maliu mo if that is you vi ia leli a fa yo oile le te fa fonga mai sitila mai malo vi ia le tua o le feso swani ma le fa lo tutele ia te o ala valu i kau o savalinga e le se mem fa ko ve se o mai le lo fo le tua fa malo si ina ono sa ai taula ia Yesu me uma au auna ona le lofo le tua na mo ia lofo mai ai amen o ke mul ka ingi kula fongo mangi rules and regulations al gelo loku o le akumu ai gelo me fainga kula fongo ai fa le manga ia Yesu ngomaliu o le mena sa fo Yesu o la fo ye foi ka ngaka yukaya bo siringa la ko kausi ya yu putu atangata ai la ko soli ai upo le tua ye mantua mai e se por kalame e se for kalangoa Yesu la uso e fakakau ya isala eru kelo kaimi male temi le we so fu mo wolai ta u no tanto malama ole wingo fam talanga nano paitasi le mele ta file mai le leilo fa longo le upo Yesu mai awangi ka o sisi se awa ni le fakanga Yesu fa sa ya le wo ye ya wa kongo e kalesia o le fesiri, o le alal me ufo ia, o la fima Yesu e wal faya. O le tā ua le nasa mua, o lo tātou malama. Nothing wrong, i le tā ua o tangata o ni a wao. Oe ua aveo la tu soifua pe ufa manuia ina le tua e avea maa wao. I tu tono le kalesia, nothing wrong with that. Fa manuia iai le tua. O le winga lau tala, i a tātou malama. I le se senga mea, i le teimi mo le teimi. Mo le maulu tu spaia, o le finangalo le tua, na wai mai o na whainga ese. Au nasu ngatai, ua a wala mai a Yesu keriso. Amen. Wanga o Yesu a whakingi a Yesu, ele ko Yesu se koe whapupo iai. Yesu koe whapupo fo iai. Nai alaina e whafufonga le telo taimi. O tala no atu, na o Yesu na whasa te roina. Ele koe ku oise kula fonga se fulu, ele koe o aise sa paki, ele koe ki ngai o kalinga se fulu wai. Malau ai oe ke nga oima e onga ole ka waso ka ngakolo lau ngaina na fe au. Be very careful. Ta uolo tātou malamlam. Na pese ideo la wha salai i ate oe. Ma lou le malamlam. Ma awhai o le tangata ue salamo moni matalia Yesu lo wolanga. E le ma whaia ngā mea o ngā vesea le lofo le tua mai ate oe. Amen. Praise God. O whaila lo ka waso la wawe au ia saulunga. Ia koe le malamalama ma oe kuspa ia. Ia saulo masakangi oso ilo le valenga. Ia ngā pese ideo la e feel cute ai. Ma e wha salai la ia e wha peo e le ama le a. Listen. E leise mau al kuspaia. So se Samoa, so se whaifi awa whafonga, nia fiafi mo so se kaimi. Please, I would love to whasoa me kalangoa mo so se kangaka e mangako se me i kalangoa wai. Ka koe kalangoa e lunga laupu. Hea. Amen. Praise God. Ka koe kalangoa e tusa ma laupu. O le wingo la te tala. Langa le kako ki whase se e ma whapolonga i kero tangata.
Ia ele ilo nei tangata. O ka kou le wha le kongole mea o le alu ka waso. Soswani le tua ia te o Samoa. Uswa wauna? E le mawhai. E le mawhai. Samoa le atinu pele. Le tangata ua salamomoni ma whātua ia Yesu Keriso. Ua whanau whawina. O ta ua whanau o le tua le tali ima la whawhine. O le tua ala ia Yesu na maliu. Le ai ma se mea ma whainko ewe se oe. Mea na ela infa melkus pa ia. Ua wha mau whailonga ina i tātou. Ile ngā lue mai o le nganga pa ia. O le nganga pa ia le ngata o ia lava o le tua. A o le ngalua o le nganga o le tua. Tu sai malpul kalame le tua. O le whesho soani sili. O le whaia o ngasili. E a wina i tātou i mea tonu uma. I mea moni uma. Not only that. Ka ko ke sao loko ai. A whamelkus pa ia. Ua wha mau whailonga ina i tātou. I lona nganga pa ia. Mena leina awa wina Samoa le tunu pele. Le tino Keriso mena leina whamelkus pa ia. Awa ne o tātou mantineia le nganga pa ia. Awa tātou te whatinga o warning si e lua mo le tino Keriso. Awa ne o tātou mantineia langa ia kaimi. Menga leina tāua le nai whafongo o kalkalunga maria kula makanga. O mga kaua Yesu le kaua. Leo le alua whetau sanga tanu tawina. O le tua ma le vavau o le whavavau lo na manu malo. Ia i e whavavau mea uma. Ai o koe wha sio lai lunga i ngā. O ia o le tua manu malo. I lunga o le santaulu. Lea o le alu afe tau sanga talu na whataunu. Ai e malamalama la tātou le lofa na o le tua. Vi ia le li. E alaina mana o mia lo tātou ola whamamaina ma lola whapaiaina. Le ola o tātou e puipuia mai tātou mai mea i aisea. Wa alofangia i tātou. Ai ma whaia fo ianga e whaia mea. E le tusa ma le finangalo le tua. Ma faina ile swafo le tua a faina ile upo le tua fainga tai lo le na liu le si Samoa la ile mala na ya le ngai fa longo lo foi mai soli foi mai foi o ko woli e lo ko ali a foi mai foi o ko woli e ke si angoli a se vai ko me fai ona fainga tai ma pese yo la polokai le nau le stanganta ia Yesu malo na lo e uia fa fonga fa mo e uia e le o se alo fanga fo ia le tanga tal fa pe langa wole alu ia Yesu ngo oe la vai ku yo i lo wo langa po wa mi ola fai e uia le manuia le mele te fai ai a fai o tanga tal walo fa moni le tu salamo moni fa tu toileri nothing will take the grace of the Lord away from you amen ai pole na pui pui ngo mo tanto ia em fai anga ko fai mele vi ai le tu em fai kanga so called a believer, a real believer, i ona whaia me le vi i le tua. Mena rin tau te leuna, e te tau na ola pele upo le tua, whatasi e male upo le tau e paulo, le mita le mta upo le sa tauru, o le sa tauru o le ua wha sa tauru ina iau i le lalolangi, male lalolangi ia jau. Tau ave pea. Awa ana wha pea e umalo ale ko ia se si mea ka koe whai. A whai o le ua umalo nga kau a Yesu, le tau a manu maloa, ia i o lalal kau e ka kukoe e koe kau e kako, o le ua mga kau a Yesu, o le tahua le na. O le ua mawai le ava no tantou e uru fale ai le malo le tua. Ta u whana wina tantou e le tua, tatou tangata o le malo le tua, ai a kako le makala, e ia mea kako ki whai e le vi e le tua, ia mawhainga ka inga folo iska ngaka, mawhainga ka i loa, o ngā, o whainga ngaka ngaka i le ri. Ia peona taua, e le mawhaia fo i le tūlanga, ona a vea maalo whanga, e le tangata lewa pe Yesu langa o le lakwa ia ke oongo le rila le wha maongi, ongo le makainga lale. A tonu te sa o le wha maongi o le natangata. A e wha fafonga le Samoa, a e alu i le tua, e ke le alu wawa i fo i leska ngaka. E ke alu sa o ia te oi wa oi ma le tua soifua, le tua e o mea uma. E ala ia Yesu na maliu. Alu sa oi, me vonga vi me tuspa ia, ma ia wawa ia tu ia Yesu, ala fai mai wawa ia ku fale kongolesi. E uia langa le tātou tele tino. Ia e whainga kai on flow o mea pewa e sao, of course. Ona o le tātou le tino. Ai e malamalama le whamtalanga tuspa ia. E le a vi fofo le whale kongo leska ngaka lama le pio leska ngaka. Laiko kongo le whale kangapo, laiko kongo le lotu. La poloka ioi. Nei ke le alu ona o le tangata. Na e alu ona o le tua o le na mua ia lofa mai. Lea o le alu afe tausanga talu ona lofa mai. Amen. La e alofa mai. Na ia lofa mai a oia. Praise the Lord. Amen. O le taua na le upo le tua. So swani ia tātou Samoa le atunu pele. Awa o ngai e whape ia langa jau e
Langa e koe sasi loa, koe maua koe sasi loa, e hoki loa, e alu le se oli. Ia, so se au aunga, so se whaiwhia wao o ngā mea, se tue si tila to toa whamol mole. E le o ngā kasi malkus pa ia ngā o ngā, ia a ira o lole malam lama, ia pon mea fo ele i whaola, inga o ele ke launga, inga maua, inga ngako, inga awa o ngā whapena. E ole le manuia, e alu se ele mea, ia maua i sa kangilewa ngoa enchai o nā alea. Tupuela i o lea. Kiuti e loko ka ngakama peise i ua whale kongu. Whalongo le leia whamal mole. O le mele ni tupu le kale se kore nito. O le matua matau tiha. Tuloa le whafonga. O le mena tupu. Peise i ua koe arula kali i long ki ngā. Whalongo lei. E leo sona tina moni. It was his stepmother. Ai o le mele na tupu. Ia peise i ua kupu le mele ngā. A ua le salamo. Na leina apatu paulo mwhai maya le ai whakari. Ka wawai me i. Awalangi koe kariel kangakanga i tino keriso. Whawa, ave kua. Kuese. Aisea. Whafofonga matutoa si whalonga le maua lunga telo le lofa leo le tua. Le tau momoli atu le asu sa, ma le asu sa. Mangi asu ko koe loka ola. Wha tau waa. Iso se me vala wina. So se me kakala i le tua le avanoa. Praise the Lord. Amen. Iata toula i le mele pea tupu makua. Makua i makau kia le kako mangaku makua le anga, makua le koe kalia le tua. Ai ese la tala tusi pa ia. Ne whaavafe mai le apostolo, awane o tau feo feo ai whakasi makangaka ngā whapea. Ai le ngā o tūlanga fwina, ai whaikau le lisi ngā momolko ni tamtau pe lima. Feo lolo le lisi na sau na. For those who call themselves Christians, ai koe uingi me whapea, whaavalo i kua, e kua whemai a inga ia o inga. E mwhaina whanu aile tino au le nganga e la veina ia o le tangata lea ua wa isalamo ma whaatua tua ia Yesu Keriso. So therefore, e ui anga koe whaava ai le mawhainga alue se me le lofa tu no le tua. Bau al mea le la tupua i o le levi ia i o le tua lona o langa. Se ivana ngā ua toe wha maulalo lona loto ia ma toe wha waule waunanga i le tua. Vi ia le li. Al mena na tupu. Tangata o le tua whama ia. O le tāua ringa whawa, pēa o ngā ime kukupu whape kongo e kalesia. Ona o le neile tu o si mea whewheke i kiki. A le matala i tātou, e umangea, o whewheke a koa i ale mea, a o langa pā, e pā ele. I ale ngā, e pā ele pā, Anga le neile tua. E o tu lai tustu singa lona lua le apostolo Paulo le kalesia lava le konito. Whawhawhoka lana mawalunga o mea, lei whanau te tau tala, tate leso na tau tala i se mea. Ai tate tau tala i le wha maoni o le tua le lana upu o tala ngona ina mo taolai, and I'm not afraid e tau tino maua wina. I le fisosoani o le nganga pa i o le tua, e leo se vi ingo sesi, e leo se tala noa tu fo e tusi atu se lima. Ai ona o lana wala au ia te au le tangata whatau waa. I have to preach the truth. E ui alanga whoronga kai ngiso kaimi. E le mawhaionga, e kauanga ka la i e kusa ma le upu o le tua, e tusa ma lo na lofa tu noa. E leo se vi inga o kako. Amene. Vi eleli. Anga le leile tua ia te ore ne fiafi. Praise the Lord. Lala mena tupu. E o tutusilonga lua la apostolo. Ai whafonga la fiau. A uma moa sa ukaimi whai kaula ia kusilonga lua. Kusilonga lua Paulo ia konito vema ia. Ia kalia le kamanga kui kua. Ia ua lava le na. Te talia o ia. Talia o ia isa. O tangata foina, wa umana, whamaulalo lona loto ma talia Yesu ilo no langa. Wa Yesu me wale makala ima wha le kongu ai, ai le mawhai o na avesea ile lofo le tua. Na leina tau tino Paulo e whapene le lua konito mtau pui lofe mai a. Whaiaku ia satani, mātou te le valea iau tonga fiti. Oe malam lamai ni me Samoa. Ta ua tele, a misi tātou ia walo whangia le tua o langa, ai lai tātou tele o malama lamai ni mea, e sa waisa kangi ia nga pese ile kiute lo loko ma of course ka ko ki fama ulalo ola ke mi ka ko ki sasi ma se ai I oi ka ko ki sulu ai e ki sulu ko inga ke sulu ko lo ma ko ke sulu ko vai fiao e foi pico la vai fiao ie foi ai le ile ola ko sulu ai sulu sa o alto fu el sa tau lo geriso sulu sa o tato ina ona o lo tafe ma ile fa ma fananga o lo tafe ma ile lo fa le tua le fa ma oni lo na lo fa ma ya tangi atu tamalo Paulo ve mai ya Paulo wa lava ma te toe lo wa lofa tu no e feso swani ya joy samo le tu pele ele ko saule tu ko maliu no wa lava ma te toe kasi ang maliu ai ole kalinga o so stangata so e fua so se mafatianga so se avenga so se fafitauli so se mai Jesus
is the only answer. O ia na whaasanta roina. O na uia le tali Samoa. O le wha maulalo tatu loto matatala i le tuaialenga. Ngā roa pise i ke mga kua ue whaola inga ala sila mai le tua le ie. Ngā ke mau le si mea, lai mumulu le si mea, lai mau o le si mea. Ia ngā whainga kāle. Ngā olo le ngā whito ai ma whawhika auli. Ia ngā pise i le la e whisiringia ma e. Ngā wale ngā e whapei le tua le whamaungi le tua ma e toftofoina le tua. Ia e mafua meu ka kule le sa o le makanga. A whale kongu me le makanga e alu whale kongu wale mea. Amen. Mene tau al tue fo ia i le matanga. O le upule le tua. Tusel falinga me ku fertu le kalesia Efeso ve maya Efeso el meu kupu el meu lo ya joy wa tu lo ya lo faisa el meu kupu ko e manga kuangi o le menga e pa uma ya mai salamo aisha e pe alua fia kausanga wa kele yo le nganga nga jamo ali mai dia a misha fa ungo kausanga mafkanga foi le ia ave ia le kausanga fo e ave ma fa manguyanga mo ka ko fa ngalo aku me la kausanga la fo ngu le ai nga kele lo pola la nga ngu ia ki o Samoa nothing ia penga singa ngana nga keu wai ai uma ko ve vesi ai sia le ka apel nga mafka tau ia fa long fa mole ma ia ave ia ngai fo i kausanga fo ma Samoa le se me se pa we kasi se kausanga fo na le toto Yesu Keriso le ai Tala tu spaio e sa vava mamau ai o le toto Yesu Keriso le se sala le se pelo le se ila na faa lata mai ai. Oh hallelujah. Na le toto Yesu Keriso e fata ele ai tato. Oh praise you Father. Wonderful Savior. O ia le na. Fa manu ina oi. O ia na yang le ia joe fa sa lo ina oi. Hallelujah. Tiklea lo ele tua o olo na tali mo lo na fa fine ale fa malama lama ine lana upu. I o ai mo fai. Ngai ale inka kingo Paulo fe mai ele ai se mea oile langi, lalo ifole nei lalo langi. E ma fai o na fa te a ese ina mai I tantou mai le lofa tu no lentua. Amen. To those who maya leo to Yesu fa sala ye o ya Keriso Yesu o ele savavali la le chino ai la le anganga. Ang leile tua ya joy ne fiafi. I came through it to lower na o zawai na o ui mai ai se awa onga fo ye fapea. Hallelujah. Pese I le alo I tonu fa la tanga. Sasia se kame sasia o ka kilo fe mai ya longa wingala o se serfa va ke alwai. That's totally wrong. That is not scriptural. Chino Keriso uso auna, I believe you guys know what I'm talking about. Le uso sa o ui mai ai. Ka wolka ko malama ona ka ko le malama mai aka isa kangi sau fa valea ka ko. The moment salamo moni matalia Yesu lo o langa o sioloi le toto o Yesu o sioloi le nganga pa io le tua. E le pepelo la le tua sioloi e uma la fo I se ori. No. Tawol tatu mamlam o ame tatu te sasi ile aso malentemi. Yo I tatu te suruai. Ne we tala noi lo tama ya. Sorry Father. Se me wa sasi lo wa tali lo wa fine wa le manjala ya te fa fetai. Ilo wa lo fatu no. You say sorry at the same time and at the same time e ke fa fekai alo na lo fatu no. Ele fuai so le leifa kwa alofa mai. O ianga mo I le lei mai. O ianga mo I alofa mai. La feta fea ia. Leo le alua feta usanga Samoa talu mali Yesu. La o mai la sole ne fiafi. While I'm speaking, la feka fea ia. Le lofa tu no le nao le tua. I lungo le ne fonga ele. So se tasi salamo moni mfatu tua ia te ia. Oh hallelujah. Fo yele manuia na ta wila to le fanau le tua. O le fanau la le tua. Ele o le toto, ele o le loto, ele o le mana o le tino, na mafuai. O ia lava, na muai alofa mai. Amen. Tuma ua alofa tamai rungo tato uma. Leo koe umi ka ori mai dia. Ma lo long sai. Ma lo foi Samoa. Ma lo leong sai. Whafafonga ma te toa pēr na whaasomu so ni atu. E tele yo e kalesia e leonga kasi malupo le tuala to me fai. Kele. Kele ia. E leo e kalesia uma. But sorry for me to say this, I have to say it. Ona makwa kumo sa mo I loku ele o ngakasi malu upole tua mela tu te faia. E ka welso fo Yesu. E pepese ia Yesu, e ufol kuspa ia. Ai leo a o wina maola ina e tu sa mole upole tua. Ona fainga talia
aka i masakangi. Ia e wha le kongo le kaunga. Onga ole se seo le meolo o hawa wina. Mafua, o le tala tuspa i whamai ha, o le manongi o le ola e o toi le ola, o le manongi o le oti o toi le oti. Ai ina ua wina ma malama le apostolo na yala foi le upu le aisha. Ua to tele i la to ua whaafilongia le upu le tua. Na le whaafilongia, o le tala noa ia Yesu, pese ia Yesu, kangi ia Yesu ngamaliu. At the same time, la foi ia wa oisi ia wa ongo le tuspa ia, e meisi ia wa ongo le whenga ngatuai, sa mola tunu pere la fai, nea fiafi. E le ai masi awa onga o le whenga tuai. E toi awa wina wha malusia i te tonu. Po lalo le lofa tu no le tātou te olai. You read through the Bible. Se whai kauwha leila kuspa ia whamon mole. Pe matango whielo tue wha pe atu. Ma nei alo wha mau lalo i le tua. Sala mo moni lo loto ma wha tua ia Yesu. Then, na te tala le lo loto a wao e le tua lana upu. Nā roni e mwhainga wha ali le tua ma wao ia te oe. Ia pe a wala fo ia auna le tua ua wala wina. E leo a wau ngoma. I'm not afraid to say that. That's one of the reasons why lainga fele le mea. Ale tio foi mentala tuspa ia awani to tele ni awana ni awa o ia tio to. Aisha nanga fele le alu le mea. Lo fole tu ia tio sa mona tu no pele. So soania tu ia tio nefia fele stala ingo se lotu. Deu se tala ingo se lotu. Ai lo ele ola ilo nganga ke lo sa lo koi ke le ola maka o ile tu ele ola kalaka ile tua. Le mena te tapo ia, ia la me ke ngofo umi ai. Tu la isu se me ke kapo iso lotu ai. Ele sao se si se ngose lotu. Na o Yesu ke riso na fa sa taruina. Amen. Praise the Lord. Ele mo mafuile kang mai ia langa kofu ai fa le kong uma. Ia esia I can understand the upule na ia esia no fa ngaina. Esia le mengole a. O le mistake esia le mengole wrongdoing a. O le tangata la usala mo monia. Yeah, you hardly see those people ko faingi mele vi ele tu. Ai ke mi sasi ai of course ma ele fia mama ai. Ele ke mi sasi male matalai. Ai ole loto ai wana unau e ola mo le tu. E ese mele tanga tele sala mo moni talia Yesu ai. Kamala ngai ngang sin kamai e wole me so le vai ko ko ale pa. Kamai e wa Vi ale ale le tu ia joy. Fa il nefiafi. Tala tuspa ia. Kaltiam tau pe ono mai o le tua lo mai o le tua foi aua nei faa o lava ne o tatu manatu matantu le mana ia matantu fa pe e mantua sa mola tunu bele tatu te leulangia le tua aua nei fa se inga se kasi e le ulangia le tua o io le tua lofa le foi la e ko fa kungangi e ko yala ka ya o tatu ele te dia Yesu o tatu olanga la ke fa pe ala o ale o ke o ke ia vai ke le o me vai ku yo ka vai ku lo fale ngal vai ku ai jole mo fia fenga ko le o le campo o fia milionga ai a fa ile I fa mo lalo lo to matali Yesu sa mo la tunu pele ele ai mo se me ona mete mi mita fa vale ai e la ve inga oi nothing e te pupula lo matele lo fatu no le tu ina we mo isala mo fatu tua ya Yesu ke riso sole ai ye o moni ala tau tino nga paulo pupula makal ka malo fe mai sole la pisi angime la pisi angime okay sa o finga wa ya sa mo o me finga la kupu sa mo ya o lo ke kalongo la le kalongo me la kupu ngi finga malo and that o lo ke kalongo le soi fuanga le anga nu sa mo o la pisi ya e malama tus ba ya sa mo na o Yesu wale tali a fer tala tus pa ia Samoa nu ese fa pau fa na to sa o feo me ia ka ko ke mika ale la ka ko fe me yo na o Israel lava ia na fa manu ile tu I fanua ma me lava me ngofo yo ngoa na o Israel na ras ka o kele ka ko malam lama kus pa ia Samoa o no tanto walu alu ka waso ai na ngai aka isa kangi hanga le ile tu ia te ole ne fia fa tai mo lo temi fa vanoina fa malo fa tai atu la to lo mantua ni por kala me lo te talo vi ia le tua fa fitai tele no ele se vi ingos tangata fa fitai o le taua ele fa le tino e fa le nganga o lo langona ale malosi ele no ele ngato le tua na mo ia lo fa mai I lana vala au lo na lo fa tu no ia la maliwa Yesu ia lo langona fo ele malosi ia o to te talo ai ia vi ia le li ia ma te talo foi mantua ila tu ele mala malama o ta waso fa le nganga o lo fa ka waso inga sa kangi fa inga in Jesus name Samoa ele se vala au ele se sa o nanga fa petu se lima le yo le lofo le tu e fa malama tanto na ato atoa mea uma I lunga o le santalo na malia fina ngalo le tua ma mo le tatu wa no tanto ti tapo I sa loto ia te ia
ina ua whātau nu elo nā aloi lunga o le Santa Luna. Tau tino a Yesu, pe se ia wha meua le mangaku mai lonta mā. Ai sea sama, lo nā lofa. Ina ua tau ave Yesu lo tātou pito tātou tangatanga sala. Pe se iwanga sala ima Yesu. O nāla na pe se i le langona lana o Yesu na langona ai wha sole. Pe ia o le mangaku mai lonta mā, le atua e ome uma ia te ia. Ai. Mawalunga kia le lofa tūno o le tua. Ani te owe matus pa ia, ina ua ui ai. Alo ila lo, o le ana wha ea le tua o ia. Ua sidi alon suafa i suafa malava. Ang le tua ia te ole nea fiafi. Wha malo whafta ia tu malo teimi whaavanoina. Ya, mantua mal te talo. O lo te walanga lava lupu moni le tua le ngata le nefui por kalame. O lo por kalame o lo o whaongaine ia solulu. Ia maso tonai as well. Ang le leile atua. Alofa tele atu, whamalo anu te talo, tino ke riso, ang le leile atua i atu o le nea fiafi. Tu mau alofa tamai lungo i tato umo e wa salamo moni ma whatua tua i a Yesu o le na whasata reina. A mo fo i lava noa, mo so se tasi e le i whaia le na whirwhiringa tonu. E leo se tala ingo se lotu, e te le sao fo i se ingo se lotu. O nal swafa o Yesu ke riso, e te whaaolaina ma e sao lotu ai. Anga le leile tu le nefia fila faista talo tama fo le vi inga ya to oe. Fafte tele alo matu tu le nefia fi. Fafte tele la upo lo ola o lo ngalu ele fo fu le nefia fi. Hallelujah. Fafte lo matu tu le fa le tanga ato to wo mo na fa ta pena lungo le sancha. Hallelujah. Tu fafte lo nganga pa i so so ani sili. Praise God. Le fa ya o sili o fa unga matu te malo losi ai mo lo vi. Wa wha mau whailunga ina i fo iau tangata. Ia vi ia oe leo noa. Alleluia. Nā le whaftai atu ata mai leo noa. I mea male nei whaafiafi. Whaftai tele ma le mauti noe o mātou loto e leo fo i fua. Pe le talia inisi, whaftai e leo fo i fua inisi tama. Sidi o wala. Sidi e se lo alofa tu noa. Lo fina ngalo alofa e whatau nu e leo le loto le tangata. A o leo noa tama awa no te tala. O lau whaala tanga ato tau walanga ine lau pumoni. Amen. Ia vi ia oe tama. O au lofa e whaalo loa isho matu atunu pele o Samoa, i ona tangata, i ona teitai, i ona whainga malo. Sila fia foi tama, le tūlanga lo. Ia isho matu atunu ule nei jaimi. O le te talo tama. Mo ni maula upu tama, o le ala ngai mawaile lalo langi uma malo na matango fie, ae mai mawaile o lo tangata. Nau whaala tanga tāpena ina tama. Whaia o me siri tama. I ua mea umai lo vi inga mwha manatu ia Samoa. Au noma oi. We are nothing. But with you, Father. Hallelujah. Na to file mu manuia i mea mātou te whaia. Tino lau tele o lau e kalesia tama i so se ngangana i so se lanu. E le whaangaruina lo nu o Israelu le tatalo. Tano le ministry tama la uso i Samoa, Australia, New Zealand nei. Si tiu alofa mea umatama, le pulenga o le letio e le whangaroina. Le auna, ma le ainga lo tiu te fole nea fiafi. O alofa e le au tama. O maola whatau wa ama le whanau. It's an honor, Father, to serve you and to live, Father, under your grace continually. Iaso umo te tolo mātu ola. Malu pui alau whanau i o alofa ia vi ia oi. Mau ia te oile vi ingo le whamanu o le whanene ingo. O aise tasi o whamaulalo mataria oile nea fiafi. Ala i lau upu moni. E la ngona natangata le whamaoni o lau upu. Ma le mawhana whana o aolofa. Nei maso uma. Ia vi ia oe whaafitai tele. Ala ia Yesu te talo le whaafitai. Amene ma amene. Thank you, Lord, in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Se ua iloa no finanga lo leli o ai se ua pule fatasi ma o
te vivi I ante oe wana e whai au e matautia ma ofo te leai. Si whonga malie o le Assembly of God I New Zealand, pa mai atuai le tanto proclame man manole o pomoni. Te pena I nei pasta, titi salpea man patua ia Tania. Le ua mai moni pa manoma pa aptai, titi salpea man patua, te pena nei proclame manuia lungo ana e uia, anga I maota malawa, pui le le ino soifua patonu ina ele manuia mria foi mano longa le neipo mori soifua ya me sol mano le atuno na po ya sa mo patonu ina is pa ponga proclame mano le pomoni malu mra birutu bote ale tu la sfulu patalvatu ya mika tu lua pe po ya tamam tu ele au pepe pilioane mal patua ya sa masina pa tai na ma tamai mai se leua ma o to taliu mai lau panua to nei tu ai foi nai masina ya wa po ma tatu ni se anu pa nau I Melbourne Australia pa tai ne tua pui lungo e to foi mai leu to no mlia kirita pune mala inga pa tai ma no la vale ma tamai pe po ia si papa sabili male mal patoma no pa tu le fiu te le moni ma le ainga pe ho ia Matalena Vito Micaele Amete ea manisa maro le atono Roberta pele masina ma le ainga oi foi ia a misia ka ia fa malulu atu Albert White ia ma le ainga ia manisa maro le atono ia manuia poi leipo ia me so I lungo le apia poringa ia lungo le YouTube channel fam nia le nia mano longa fa tai Roberta pele masina ia mano la le mai ia le pola tu pon fo te le tu on fo e to mo moni la male nganga fa mano e le la male ngana taito tau tala man fa no fa pon mano ta to no be masui na ia uso mo tu pa pine do por Silvia ia le sunga pono por tu almano po si o mato tinau po iatu ele no olo tau sinyo ia le au ke siano pe amba so I po mola wo mai masani nei se me lilo le silfanga le tua ia mai se la punga longa pa ia le tua mo to le tua e le taimi mai se mai ai ia mai se fa no tele mai ta o uso mo to va pine taimi o pita fanta o tu waso va pene ele fango fie tato manatu I le fa maoni o le lofo le ni ona tato ma pana lea tato taliton e lo so tato no moni le nei talato le tonga maolo ia o oni ma fia pe ma vai so I form le ola o tato faia pe lon fingalo to e matu lava la fa ma lo ma fa tai o mai ma sania mai se a ingolo tama a ingolo tina fa te tele se no sa tu I mu flofi ya lo li e me se foi fa tai la nuola e al fa ma po e ina le to ta langi lo se vi ingol tangata o ma pana fa tai le so ya le fanga Paleolo e ma fa tu ya nele fa tai ele tai mateni po tai na ngai mai ai fa ma pan mai o tom to pa pine ban e pa ia ma ban ya lo pa tena tu sunga le ya o ya apinelu ya por sunga le ya o ya le fanga tanu pasa apinelu ma pa tu ya o lita aptai manatu mai ya ese po ya lupe mrona inga to ya lupe pe por tu ya pato ya mrona inga to mai tai fa ya onga e te rei po a mete ya so ainga pa tai mo pa marsi au tato ma puta ya me sole au sama no patu an con su an to la lau ya na yusu yo tomato la to ya lofa te atu sunga pa penga ka parei I melta pa to ya melta aftai pa malusi mai na tato ainga lofa te atu ya pa pena ia le na tai I sauninga muri si o tina
Pionga ya pātele Felice Lemi, whaapatei le lava, yanga lele li tu maul whaonga lau pionga pātele, tai mo le upa na e au, ya mo le upa manosi o toa i o mato roi mata bani whaaponga le tunu, e mese lau pangarong pa ia, pionga ya pātele Michael and the man, whaapatei le lava, whaapatei yanga le lei, mo upa na e au, tai i ngai le misa, Samoa, Chotinaha i le Kalesia Katoliko Samoa Wuri, Saint Peter Chanel, ya lopo te leatu, paapta leuso, pasavanu, ya malo le Kalesia, ya wai pese ai, moli atu le nganga, pa maloma, paaptai. Paaptai lo to, wanga le leise meu to poa, i lo to po lang to, pa atumo le tua. Ya meso chao e Kalesia, pele lo loto, na yo matua pa le nganga, sunga to ina, maptanga pale o ngamar fatua ya la ia pa malo pa tai tai pa manis au pa tai pa maise pa tai pa ma pana ai mese mta pale uma chamato e Kalesia e pa ka asa I wuri moli atu le ngangar pa malo pa tai lo to manatu mai ta pale uma asia si mai ta to ma puta pa tasi to e taimi o sa ninga si o mato tina moli atu e pa malo pa tai la se me o e se ma le Kalesia le lilo silfanga le to pa tu tuma to e tu so la na po ai pa tai kele na le ya me se oni si le misi a tau si le pia le ri a lofa te le atu pa mnia le atua lo to tu mai o to pa mai senga pa ma flanga I tu aso pongsa e o vanai ma vese le au pongsa no lo to wanga le ala I talu sanga a mai se me so ile pulenga le Radio Samoa Pastor Louis partoia ane Bonifacio pionga ya se mauma partua tina partoia lea ya mese auso ma puta le taimio so sauninga muli o sio mato tina pa apetai tele lo to wanga le lei o ma pana I o mato wai pa mria le tua tau lunga sa tua le nei po sa more to no pele pa tele lava mria le mano longa me so tato fo longa ia mo au lo tato tua pa lao pe au so se ala tato te malanga ai au lofa ma au la me ai lo tato tua ni so ai ngo pe ngai pa no anga ni se pele ma tanga o mo tsel malanga maniu pa mai se le nga ngore ni pe ngai po ni si manga se nga se o chino so se mo tanga se nga se mo to malao e pa mano longa le ni pa yatu o to ya me se foi tu asina sina I maota malawa pa te le lava pa la to tano pa ma pana lo pa te le atu au ma pana le li I lungo ya te o to no le manu lupa pe po le ato ta to lu tau sia I ta to pa pe le penga wenga pa ia le tu lo pa te le atu pa pa ni Mikaele pa mo nganga pa ma lo si pa mai se pe po ia remle mo mai chi ai lo pa te atu mo to le is pai bai asa ma se ma sa mo le atu no pele po to tai se na atu yama pa ma ngalo le au ona pa sa vai mo ia ma lo longo le po u ti ta to I au lo po le le upload tele le lo pa tu no ta to fam mo file mo lo na le mo le so ta au po linga pe tato ya te ia lona lofa malona lei nuia po panga o le vaiasa me so na yalon pa nau lofa te atu mo to nuia to wa o ngai le lofa malanga le tua tai to le ona soifua ma ia manuia